Tunia hin kasei, kahoulim lou ding kati le chun, kapu hinkho hi um talou jeh a chu, puten eingailutna thu hi kagasei nom e. Pute chunga ken kakithopina, kathilpha bol ti vang imacha sei ding khatcha kanei poi hijongle. Gakipan sol jeh pen 93 kum a chun Nagaland a kon hung kigal jam in, Kaithelman hin ana kium in, ana kiphasah in ahile cha hin, hiti chun nao Vaboi te ho koi koi hi, igol hi behseh in ana kikilou in la, ana kisahsah le, kapu Seilen ho hin, khatvei vei le von ho jong, coat ho jong hin pe jin, hiti chun eina vil uvin. Tengle, chubana chun, kei loinu bei nung a jong chun kapu ho jong hi hat talou ahin. Palam ho kai, pastor, chomkhat na pang Palam kai te ho, kapu te ho hi, ti chun hung vil uvin. Kei umna chu Jesu tun chu lights out to jong um behseh lou, lampi jong um behseh lou hijongle, sol le nang le jongle ti chun hung vil uvin. Puten eingailutna ho hi, themkhat beh kasei lou le kalung na chim lou ding jeh a chu, kagasei in tin cheng le. Kapu Seilen jong hi, ama bei jong kahung jou pon. Ajeh chu phatcha kana het lou jeh chun hung ding khatvei beh kholai leng in ti hi, phat geisah kakigel lai in ti hi, kapu nei ga dalha kit in. Kati bang chun pute hin eingailu uvin eikhohsah uvin. Hijongle, ken pute chunga thilpha kabol, gasei ding chu kahepoi. Bol jong kabol go poi. Lethuh jong kalethuh jou lou ding jeh chun. Tengle, tuna a eidalha pau kapu hi kalungmonna tah khat chu, masanga chu ei jong, lai chomkhat kigal jam lai chu houbung khat a kium khom ahin, hou ngaisah tah, tengle, tao, kontho tah, tao jongle tuia tui jeng khat hi lungmon um tah khat chun, tuni hin kalung mong lheh jengin. Hijeh chun, o tuni kalhung jou poi leiset na ti ho, lunghel hel um ho lai sa uvin ken jong. Kum le lha hi kum 60 val kata kei jong. Jan ha chu kaloinun, samvom lou eiga nupi le, avom maimai. Kum ho jong lasahna behseh chu hipon. Hijongle, ka talent chu lasah ahi jeh chun. I talent lou a hi kiha pei lou ding. I talent cha cha hi bol ding ti hin houlim hi kabol sot nom lou hi. Ka houlim sotna le hoiya kaban ding a nam ding kahet ji lou tai. Hoilai kapha tapou kan ti ji. Tabang khop ma chu, thusei hi kalel ahi. Hijongle, pute eingailutna ho hi themkhat beh ga kisei hen tia chu kati ahi. Kati bangin. Christian te dinga, kinep um tah khat, kinepna la khat kaga sah nom e. Hiche masanga chun, pon ga khung katin, kapu hi, kabol thei um tapon. Ka ngailutna jal pon khung katin, ama het thei jongle. Chujou tengle Pathen vahchoina la chu ga sang katin. Kei phat man chu. Kai khom ten le, asa te lo pia i mo ding ko. Van gam lo mai ki mo to khom ding Jesu ko. Nom kidang ka hi ding. Ka man lo sim sem lo ja ding. Lui ka man el sim sem lo bang ding. Lom kidang hi ding, khasa te mu Jesu. Lui ka man el sim sem lo ja ding. Lui ka man el sim sem lo ja ding. Lui ka man el sim sem lo bang ding. He lom kidang hi ding, khasa te mu Jesu. Nel sim sem lo ja ding. He lom kidang hi ding, khasa te mu Jesu. Lui ka man el sim sem lo ja ding. Ba e. Hin jo teng le phat jong chu hung kitan mo dai dan program hung ti pan teng le. Imasang a chun ken jong houlimna tuni hi ipa va dinga hi houlimna hi ama Achaina hi ding ahitai jeh chun, ken jong houlimna kaga nei nom in. Amasatah in, kei ehe jong nam diu, ehelou jong nam diu ahin. Amasapen in, keima kiphondohna ga nei kati. Ama hin cha thum anei hin numei. Numei lah hi amilainu. Alenpen pa, alenpen nu loipa na um tapon. Aneonu ahile, ama jong Delhi langa loipa natong hin kei ko laiya um kahin. Tunin kangaito ahile. Tuna iga kapau, kapa chu keini jong kingailutna jat chom beh khat kanei lhonin. Ama hin, adam laiya panin keima kabol theilou vang hin, inai phat, inai laiya hi, Kangsup langa kium vangin, phat in akiche in, ama hin, tilkhou jong einei in, tao jong eimanpeh in, hiti chun, kimanchah dol thu simong asei jin, ahile, ken jong kangailu mama jengin. Tunia jong, ama ngailu cheng cheng. Adammo a panin, kei jong hilai hin kaloinu toh kana um lhonin, insunga lenpen teni, amani jong, Delhi a um hi jeh chun amani phatseh a um theilou, ijin keiho jong, kithopi dang la kanei thei pouvin, akham kham in dammo sun sasa ute tia hi keiho kaum uvin, kei jong chu, doctor umlouna, doctor a kapan, akap le ipi, aden le akipan jeh chun, kapa hi eimu a, ama hi alhai jin athanom jin. Kei jong kakipah jin, jeh chun phatseh in kana um in. Inlang jong don theilou kho vel chun, hinkho kihon sung jong kana mang uvin. Ama jong hi, tuma, hapta masa, Friday ni chun, kei jong inlanga phalou thil khohtah khat um jeh chun, kache ding ahin. Akoma kache in, hepa, taona hin manpeh in kate, kei tu Friday nia kache ding, Wednesday a kahung kile ding ahin, damsel a kimuto ding tin, keiman kavailen taona kamanpeh in, aman jong, akha sun hi nge, nge tin kakivailhah un. Ahile, Monday nia hin, naote ho ni ding hin, Simang hin, ahilou le hung a hon tan, ipa ho boi le kilom e tin. Henge, henge, phat chu leu tin, aboi le boi nung jong kimangcha jeng ute. Apa chu aboi a kin program hin kisem tang kate, lai hin kilan hung jeng kate tia hin kasei in. Ahin kalungthim a chun, kapa toh kivailhah na hi, Wednesday a kahung ding hin, tahsa damsel a kimuto ding, kalungthim sunga, kaging Pathen vaihom thim ma hen lang, Wednesday kitin langa kiti pan ding a toh ding neo khat, be jong, tham ding thil ho suhtup lou ding, thil tamtah mi jong ngaisung ding kiti nante tia hi, kagel a keini jong chu, Pathen thu thun koi tate tia kaum hon le Pathen lungset in, Wednesday in kahung kile hon in, kakimuto uvin, ajing in, ama jong, jan in khun, atahsa na bei tan. Kangaito a le, kakivailhah nau na chu, einga mong mong hon ahi ti jong hi ken kalungthim sunga kagel in, ama kahung lhun lhun jan in, ahin khun na bei tan. Ahi ama hi, kakineppi na, lentah ji kham iti a le. Ama hi tunia hi, insung miten jong, ikah kah ti lou diu ahi. Ipi jeh ham itile, ama hi, Bible in, Thessalonica, First Thessalonica, a imumil ati, ko ama ading mong mong hin, kala in tuni hin, ipa a imumil mong mong hin, ama hi, mi tamtah chu athi teng, alhagao hin ko, koi lang a jot dam ti kiboipi ahi. Ama vang kiboipi lou ahi. Ama hi, Pathen kom lhung ding paradise a lhung ding ti, kichen tah kimu thei in Pathen kathang. Hallelujah tin kasam nom le. Tunin, kihon jong, insung mite hon jong, kapau, kapu in, eidalhah nau, imacha bolpeh thei chu kanei pouvin, hijongle, keiho insunga ding, ama min sisel, ama min lo khat, Henjahao kiti khat, ama Haobem, ama chung hen lang, apu hi, vailhah ama, tumpu lungset hen lang, ngailutna jal in. Hiti chu keiman jong, tunia, pa toh kana kimanchah nau, insung mi ho, kingailutna chu dola ama, kalungmonpi dan ho chu keiman jong, cheng khat beh seilou ding kanop ta, kanop lou jeh a chu, tunia keiman jong, houlimna kanei hin, tun, Haobem nau, Haobem chung hen lang, pon ga sil in tin, keima houlimna chu, hichan chu hitante. Pakai jasah tah. Ka u Joseph, ka ji langa kipai le bang chu, hepa jong kati ji dol ahi. Hijongle, asate toh kicheng jongle, ji toh kicheng masang peh a, u te ani kibou ta te in. U kitin, tunin jong, tia chu. Wa, ama hin Pathen lunglhaina le, houbung lunglhaina le, insung mite lunglhaina a, Khosung mite lunglhaina a, hinkho ahin manna. Tuni a leiset kholjin kichai nikho, dam le tina imusah uva ipuikhom uva Pa Pathen thangvah in umhen. Tunia kahung din lona pen hi ahile, 2018 chun Lost Soul Ministry te hin a editor nu aboi khat hin, ihung kithopi thei diu ham tin U Bamboi ahungin, Lost Soul Ministry kouna a editor a neipanpeh diuvin kahung tem e, atin ahile, nopna kana pen. 2018 July chun ihung temin, August in kahin tong panin, tui kum sagi hin chatna hin, Pathen lungsetna jal a tunia hi Lost Soul Ministry Manipur, hiche a hi ka upa jong hi Lost Soul Ministry Manipur a hi aman jong ajo chanin pan alah in, chule advisor in jong kum phabep apon, ahung cha mo phatna bou hi, amopohna hi ahin ngah ahi ti chu lamkai, Pu Lhunlen te ho, chule Oipu, Lost Soul Ministry Mission and Evangelism mopopa Oipu Ngamminlen, Kangpokpi District a dinga Secretary Oipu Ngamminlen in, tuin ka in semna chun, nangma Lost Soul Ministry minin kakalsong in lang, Pakai mina pon kuna hin nei jin lang, houlimna jong hin mangin, en ti jeh a kahung din ahin. Katongkhom uve, Pakai lhacha ahina kajao uve, kangailu uve, tina kahin khu uve, kakipah e, chan chu tante. Tuni kanaopa ten, loupi tah kholjin achaina le, leiset a thina gal jong a, Pa koma che ding a, mi ijat iga toukhom thei le, kei jong asopipa, ka upa hinan kakipah in, kipa thu themkhat beh kasei lou le, sei le thi ding le, phat kachang jou tahin, tuna vang hi, nom le da le, Holchia la teitei dinga kahung kiu de. Nei na luhan hun lang. Kei dinga de he tu kanao e. Ajeh chu, kanu te ho hi. Kanu Kimkhuchin, alen pen ahin, Lalkhenmu ahin. Anina chu ahile, nu Pahat ahin, Gangte Lalkho anu ahin. Athumna ahile keinu ahin, Kimthem. Kimthem ahin, kanu cha thum channa. Ali channa chu le, Dengnu, Nu Hatjakim, ama hi ali channa ahin, ama channa chu le Lhainei ahin, ama Saikul lama cheng in, ama vang te behseh hi lai nante, kanu te ho la a, kanu athum channa nu chu, keinu ahin. Tuna hi, themkhat beh kasei lou ding kanop lou e. Ponlen, na Christian umpat khu. 1933 a Christian umpat ahi. Kei jong hiche Christian umpat kum a khu kana pen. 1933, August 26 a kana pen ahin. Tuni hin kakum hi leilam a neiga gel le, tu August pa hi kum 92 kahi ding tan, tua vajep nalai e. 26 teng le, 92 kahi ding ahin. Ahin, tuna kahung dinna hi, Ponlen houbung kiphu a, Christian hi masapen chu, Dehen pa, Pa Henthang, Pa Mulkam, Nu Pakhol, chuteng le Pu Seichon. Amaho hi Christian masapen ahi ve. Chule, abana kaga seinom chu, Ponlen houbung na kiphudoh a, houdan thenga kichenna nei masapen chu, kapa Helthang te nupa, te nupa. Amani hi, Houdan tenga kicheng amasapen pen ahiuvin. Tun a, amaho jong amang apeh pouve. Eichu amaho achate ti bouve. Ahin tuna, loupi tah a, kanao hen hin, leiset a dalha kakitai. Ajeh chu keini hi, kanu teni ucha ahi keu hitalou. A keini jong hi, asilsin a kagel hon. Alhou ma kagel hon. Ka hon jong, ache dan hon, ela che, ache ani na kibang. Kahin dan ho jong hi, kapute bul kote bul kahi. Kamin jong kapu e ta. Pathen kathang ma e. Iya, tuna jong hi, kakipah ahi. Eiho jong kipah soh kei diu ahi. Kei bou thi kei lou pi sela. Ahung jouse hi abang apa thi, abang anu thi, abang aji thi, abang achate thi u chula. Hallelujah, hallelujah. Van gam a chate, bou nei ji u chu. Hijeh chun, kei jong kakiti le tuna, kipa thu kasei. Nangho jong kati le. Ati, kachate ho, Thangtinlen te nupa jong. Jani la in, aja ma hung tan, Pathen kathangvah e. Keng a hung in jani jan hung geh diu a. Van leng a hung van tuna kei sanga na lung masai. Kakitai in, kakipah e. Keiho hi mi pengthah kahi tu den, te ho keiho loi. Akikhom in nei dem jong le u. Keiho hi mi pengthah kahi men. Pengthah jong a baptize chang kahi. Kei jong kapengthah jong a baptize kahi. Amasa tong upa kona ka. Anunung a Thanglen si tong na. Ama jong hi. Hun chong jang a. Baptize jong chang ahi. Lou khalen te keiho thang hi. Thanglen Sing, Simte. Ama chu local ta si. Fundamental ahi a chu. Ama hin. Pengthah jong a tui lut chu. Ama hin. Ana bol ni chun. Chini chun ka ucha vin. Kache vin kalut vin. A tarik chu vang kahe. Tarik vang chu, keiho tui lut ni te le. Tarik 24. Ala le 37. Kapa thina toh kitoh chet. Hiche na chu kapa thi a chu mon ma kapa ma. Kei kon ni na. Kapa thi ni chu baptize. Thadou hon avel lut ati. Hi vel lut ni ahi. Bible a vang chu pengthah lou va. Pa, Chapa, Lhagao Theng na. Khatvei seh kalut ni chu ahi. Kakipah ahi. Kapa chunga jong kakipah ahi. Kanu chunga jong kakipah ahi. Kanu loi hi dalha ta. Inu chunga baptize kibol thei. Chapa kahi kha jong kakitai. Tuna hi. Akikhom mo kati ko na nai. Ahivangin. Ka insung mite kachate ho. Tunin kahi. Tika le ken no thi tam kan ti hi ti chu. Athi lou pi chu vana aman. Leiset hi kapi pa hi, leingan sema. Ahu la, abang ken. Ahinna pa vana che ta. Ahi kipa siau te. Insung mi kachate kamou ten. Nu he pul lou bol hun. Na pau. Kei tabang nao jong. Lhagao lama kipah uvin, thanom un tia. Chomcha insung mite tilkhouna kan sei ahi. Chule Pa Helthang teni houbung a. Kone houbung a. Akigong masapen. Chuteng le Pathen hou masapen. Pa Helthang. Ka phun van te. Kasei khel nei ngaidam un lang. Pakai mina. Kei kahung kitilkhou va. Kachate katute katilkhou na kitilkhou chu. Sei khel lam le. Pa Pathen. Akikhom le sei nei ngaidam. Kakipah e. Pon lo. Kang tu pon lo. Lengin. Atom ta ka. Kei ni ki ngai tu jong le. Pathen program a bou ta. Tuna jong tong. Kin na Pathen program ho. Isunga tuna. Hilai muna sa langa langa to lo ke. Ang kal to ho. Kakipana kan phongin. Amen. 1993 in. September tha 13 in. Pu le veng kan da tha vin. Hijongle, ama hin, Israel mun hi ana jon in. Keiho hi, 93 a chun Kangtu, Tingpong a kana pansa uvin. 96 in, Pu Hung, Pu le veng chu kana tungdoh kit uvin. Hijongle, amaho, Pu Pathong, Pu Thenglehoi, Pu Dehen, amaho, advisor hi hung ni kisat ho in. Hiti chun, Pu Dehen jong jong, tua kapu nin sei ma bangin, khosung houbung sunga dinga chinthei umtah, ngailu, houbung ngailu, mi kitah, ama hin thudih lou, thujou a pang ho jong hi athei nom lou ahi. Hitabanga hi kitahna neitah a, hinkho ana man ahi. Ahinla, tunin hetlou kah in, ama eina dalha tauvin. Hijeh chun, keiho houbung, Khoneng houbung jong, ajam lheh, bolmo lheh jongle veng. Tuna hi, akham kham a, ama chungchang a hi, ponsilna khat, pon ukna khat kaga nei nom jeh uva chu. Keiho Khoneng houbung in, ama chunga hin pon kan phu uve ti chu, tia chu kahung dingdoh ahin, houbung, keiho houbung a pastor nu, ka pastor pa loinu toh, pon kan phu un ahi. Akihat behseh, kan loi lai ni khut a kibang ta. Tuni, ka loipa hi ka ngah ngah. Tuni a, phat man ding ang, pui, vang. Nabonchauvin Pakai Jesu min jana kape uve, hallelujah, amen, hallelujah. Mipi, hoitah in kikhom uvin. Tunia, lungpa, loi le golpa, pu hi. Ken jong kahe, kana che khom in taona. Lhagao mit a he. Hoiya hoi iti ha. Ati a pa jong ko, au leu leu ahi vang a ko. Che thei lou na. Ama jong hung ke, hung ke. Atani masang chun ka loipa, Pathen ni in. Kahung lhon taona kahung, aman kho he ka pu. Ka kho abu pi kai. Ahivang taona kaman pi lhon in. Jao tah, ngailu tah he, pu hi. Khanggol ahi, kati pa he, kipa nikho hi jong le, mipi jat nin, ama lung i op thei u hi. Pathen thangvah um tah. Shillong a, chomkhat ka um sungin. In kenga chu mi thi chu, ahile, cha chu ka thi ahile. Hei ha, anu le apa suna, koima phat pe ta lou. Kon kang ahile, tik lan lhon le, tik khen lhon le. Ahan lai ta kilai. Kei chun, kichai in, pu. Ama, ache ni di chun, chanu cha khen na. Iti thi ni a, nanu pa na, na lam jeng na. Che chu ka ngai ahi. Ka kipa lhon a, ka lam lhon ahi. Ka vang tuni hi, kipa nikho hi, en lam jong le. Loipa chunga hin. Ka pon lheh jeng in. Amaho in a ka ha chi. Ni toh khom pi, kei ni evangelist kai. Ahi chun, pai pu hi jam tah, lhagao a, man thei tah ni, mit hi tam ngai. Jesu lhagao nei uva le, mit hi tam ngai. Ngailu me me ngai chu. Ija ho ni, Jesu pu chu le na. Ama chu. Kikhop le jong si le, ama. Aman Pathen thu asei, ading lou um lou. Hitobang, kei sei nei na. I gam a van minu hi adih king keng in. Pathen in in ngah ding a koi chet. Mipa te hi kum 90 hi koi ko a. Kium lou ta. Iti tam ke. Jesu lai a, keiho ho, ai keiho ho. Tua vin vin pa pastor pa le. Kei hi bu ka ta. Adang hi. Jesu upa um ta ko na hi. Iti ahi ni chun. Nu te ho hang tai pan ti he. Nangho pan, ha pan na la la he. Chate ho jong hung mitso ding, chule naji jong nan tun sang diu. Nute ho nang chunga, nangho chunga chunga. Ti, ti e. Hindustan chan in pe ti va. Insung va hi minu a he, electric he. Che chu chi hi kihet cho ke la. Nute ho pan ha la ve. Ye, mangthai di ta ve. Phat nunung ta chu, ti lai chu, ang nal ti chu, a ti pei jeng a. Iti le, ti kin to di ang te. Taona ta, Nia, i kithopi diu, i chen sung dinga jong, mitlhi puma, musing tu diu ahi, ti hi. Na lampi Pakai hung lut, chuti le thil hon a toh hon a boncha, lolhing ding ahi. Tia chu, kipa nikho hi jong le loipa nikho ahi a, chomcha ka houlim hin tin. Pathen ngaima le nangho, taimo na, ka seidoh um le, Pakai min in ngaidam chen tin tan. Tahsa le lhagao a konkhom ga pil thei lou ding. Pu Donghen lungnatsa um thei dinga, boina hahsatna lungdon lungjinna i vel uva. Chu jouse toh Pathen in eichom khen uva. Alung um thei a, chule thokitna ngahna ding mun a koi thei dinga i um jeh uvin Pathen thangvah u hite. Tuni hin Donghen hi sanga nei na hi. Ka nu lampa, Oja Pu Seile, le Pu ahi. Nu lam sanggol hung kihi masangin jong ama toh hung kihet dan hi themcha khat ga sei ing katin, ajon pon lena pastor pa in atuilut thu ho sei dan. Volunteer evangelist a kana che lai, fundamental a kana um lai in, pon lena hin ka ga che. Khulam, Tamenglong lhang lang hi, ei mi khu hi dimset na cheng ahin chipeh na. 76 lam, 78 lam ahung hita. Ahile, hung ngailu tah ahin, kana het til a pat a hi, thu tam seilou, mi kitah natong hat, na kahet ahi. Ahile, themcha khat ga kilungsei sao jep le, Ponlen ho hin, volunteer evangelist a kache chu, kithopina in, lha a hin, 300 thum a mei pi. Hiti chun eina son uvin, ahung kikiloi jin, ahile. Pastor pa hi, Pathen thangvahna ding khat chu kamu a pat a hi tehlou ahi. Abang hi jing jing, kipah jing jing mi khat chu ahi. Akum chu tam nante, Pathen thilpeh khat ahi, tuni geiya hi, thina manna hihen lang kipana hijongle, amel hi imu le kipah aumin, hichu ama chunga kipah thu kaga sei hin tin. U Dohen hi, anao, kanu lampa, Oi Pu Seilet toh, nu lam sanggol a hung kium le, insung khat mong mong tabang hin akium in. I u a, i upa, upa nei a chu kinei a, hitia hi kihung lhakhom a hin, genthei ni hihen lang, hahsat ni hihen lang, nop ni, kipah ni hijongle, amel hi ga mu a hile, lung among in. Ama hi, Christa hoitah a hinna nei, thi nunga, achena ding phatah a kihehna, thi lungmonna nei mi ahi jeh hin, thucheng khat le ni hi kaga seinom ahi. Chuchu ipi ham tile, Billy Graham in hiti hin ana seiyin, nikhat tengle Billy Graham athitai tia newspaper a nahin simdoh diu, TV a nahin mu diu, chule ka coffin hi cemetery lam jona hung kitol namu diu mule, lungdong hih un, don't be surprised. Ajeh chu athi kahi lou ding, lhankhuh jon ding kahi lou ding ahi, ajeh chu ka address hi kakhel a, mun nom jep khat a kache ding ahi jeh in, ti chu eina hetpeh uvin atin. Tuni jong hin hinge, tahsa thithei, Pathen peh hinkho hi thi ding, kichol ngah ding, thokitna ngah ding chu ihi cheh uve. Ahin, U Douhen hin thi lungmonna anei a, Christa galjona kikoppi a, hoitah a damsunga jong ahuhhing a, a Pakai kin bol mi, phatah a kahet chet jeh a chu hangtah a kasei ahi. Hijeh hin chate, tute, chule naote ho, tuni hin ipau hi ingailut uva, jou teng le ipau hi i-it uva ahile, ama chena muna hi che thei ding joh in tu idam pet uvin, insung mi kigo cheh u hite ti hi katemnau ahi. Chuchu tahsa le lhagao a ilungmonna ding pentah u ahin, Christa thina galjona pa hi ikikoppi thei teng uleh ilung mong ding ahi. Pakaiyin lungmon kadalhahpeh nahiuve, kalungmonpeh hi vannoi mi peh tobang ahipoi atin. Hiche lungmon hi atahbeh a sei chun thi ni teng le tompon isep uvin, tompon sep lou hon jong chini bongnoi ahin choi un, ahilouva ahile anchang ahin choi un, sum ahin choi uvin, aboncha hi itom soh kei u hi ahi. Eima jo kham cheh a chu tom kisep ahi. Ahivangin ilung among deh pon, insung mite dingin lungmonna aum thei pon, ajeh chu thina le ikhen ahi jeh hin. Thina galjoupa Jesu Christa hi inei teng le agaljona chu ikoppi teng le bou kilungmong thei ahi. Tuni hin adam nalai chengse jong hin hiche Christa galjona pa hi inei cheh na ding uvin, adeh in insung mite kahin temnau ahi. Pathen in lungmon lhamonna eipeuvin tin, athoh ji dan eihil uvin tin, thoh jona inei uva, lungdam sel le lomtah a thokitna a dinga ilhadoh theina ding uvin insung mi Pathen in eipanpiu hen lang, eidalhah uva, ipau ipu, Pu Douhen jong nomin alhagao kichol tan, kakipah e. Itounau cheh kisuhtum masa utin, houbung program hi hung lut diu hita jin. Ken program kigon hi khatvei phondoh nahin nei in, chumasanga chun hitobang phat pha eipeuva masapen in Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuvin. Program a min chung ho ahilouva ahile noptah a ichelhah theina ding uvin aphat chan kipang utin, aphat chu pung 11 kiti ahin, pung 11 chu minute 2 ham bou ahung vah tan, hung lhing tan tin. Ipi le, tuni lha a, tuni sun a i program u keima in ikigot theina ding uvin jong, avel khat simlhahna hin nei kating, iphat ho chu noptah a ichelhah theina ding uva phat chan kipat diu ahitai. Keithelmanbi Christian Baptist Church, KCBC, Pu Douhen Singsit lungdamsa lhadohna kin gon. Amun, Late Pu Douhen Singsit in, Ward number 8. Nikho 22/08/2025, Friday. Aphat 11 AM, aphat hung lhing tan. Kin thempu Reverend Lamkhoseh Changloi, Pastor KCBC. Phat hom toh Pu Lalcha Changloi, Deacon, kei kahung hitan. Khatna chun phat patna tao Pu Pauminthang Singson, Head Deacon. Nina chun lemna thusei Pu Houchon Singsit, insung bepu. Thumna chun pute phat, hichea hin khat, ni, thum akikoi jin, ahoulim ho ding jouse kigotsa in um cheh ding jong temna kahin nei uvin. Alina chun houlimna phat, khatna chu Keithelmanbi Village Authority, nina chun Hallelujah Praise Band, angana chun Vahchoi Lasa Church Choir, KCBC hung hi intin. Agupna chun insung mite phat hung hin tin, asagi channa chun kin thempu phat achai gei, tuni a ikimanchah nau program kasim lhah chan chung hin tin, phat ho jouse lhandoh dingin Pathen henga panpina nge taona Pu Hethang, Head Deacon, aman hin lahpeh tauvin te. Taona hin nei inge kati. Kabonchauva eingailu a kapau Pathen. Kaphat sung u, kagon sung u hi, go le dai jeh, chuteng le hui phalou ho, thil phalou ho a kona suhboi a um thei ho jouse, nangin neikhin tanpeh uva, ka program gon sang uva hoijo le phajo a hi, Pakai hiche lungdamsa hi, nangma thutep changa, lhanmun program ho kachai theina ding uvin, nangman nachate ho hi, ka program ho, kahinkho, kaphat ho hi, nangma khut thenga hung kilhandoh in, eihuhhingpu, ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Aban lemna thusei bepu hung hin tin, ahung sungin houlim manlou ho alou thei louva phat neinom ma le kihettoh jing diu ti hetsahna kanei in tun bepu phat kanpe tan ahi. Jani a kipat a, tuni nikho geiya, sopipa Dohen in eidalhah nau chunga hi, akhovah kei jong jong uvin, hitabanga chu hahsa tah a, mi ngina, tomngai tah a pan ilah ho. Hiteng le tuni nikho a sopi u le nao, sah le lhanga hung kalsong a, ama lung op dinga hung kalsong ho jouse hi, touna hahsa lheh jongle, holsung hisa lheh jongle, ibailo diu ham. Program kichai tokah a, Pakai mina pontho tah a itou diuvin kahin them u ahi. Chuteng le, ahung kalsong a sopi u le nao, jet le vei a sopi u le nao te hon jong, nahung uvin. Insung nahung sung lhauvin, kakhut jeng un kana sang jou pouvin, hiche jouse chu nabonchauvin kasan lou jong um ding ahin, hijeh hin insung mite jouse thalheng in kajin lang kahin tung in ahi. Program hi tuni hi mitsin nikho hijongle Pathen phattheibohna ichang uvin, abanban a chal thei dinga ium tah jeh uvin, Pa Pathen avelin thangvahna ipeuvin ahi. Kipah tah le thanom tah a Pathen thutep dungjuiya tunia hi sopipa hi lhahdohna kin a hi achai tokah a pang dingin kahin temun, hiche chu chomcha nahung kalsonna chung uva kipa thu sei le achaina geiya Pakai mina pan ilah diu ahi ti chu chomcha kahoulimna hichan chu hitante, kakipah e. Aban che kit uhitin, tua hi pute phat ahin, pute phat sunga hi khat ni thum tin ahin kipe in, ahoulim ho jong oltah a noptah a kangchai houlim diu, phat ikinoh lou diu ahi. Hijeh chun phat cha kipan u hin. Tuin pute phat kahin pe tan ahi. Chapang kahi nalai jeh in, kadin ji le, kakiphalam sese jeng jeh in. Masa kosei le chunga jong kana ding tan. Pute toh, katute kikah, thusim nang chu tampi kana sei tan. Kahet khamkham chun. Tuni hin, kani le kagang dinga, chapa alen pen, hilai muna lum hi, ka upa, katupa u hi. It lheh jongle, iba kilou dem. Pathen thilgon ahin, ache, ache ahitan. Tuni hin apute jong, phat kahung uvin, ahung lou lou jong chu tampi kaum uvin. Hung khamkham. Kei letna a hi kahung u ti ding jengin. Ka upa, hilai muna ding theilou a um jeh in, amasa in jong nading tapon. Ama khel a hin kei kahung ding jeh in. Tuni nang ka unu jong ahung in, ka upa chate pasal ho jong ahung tou nauvin. Hijongle, pa khat hina a chu, kei hi kahung ding kit ahin. Ima sei ding jong, ka u thusim, tute thusim hi kaha het behseh pon. Ka u lungin sei hen lang hile, ka u len pen pau sei le. Tuni a hilai a Lumpa sanga hi ama alen jo ahin. Agot lhan lai uva, neo lai uva, thusim sa sei a la tampi sei ding um le in. Ahinla ken vang, sei ding kahe pon. Kahet kham kham, kei hung let nunga thusim kahet kham kham themkhat hin sei dinga hung ding kahi bouve. Ka u hi, apute kithopi ahan in, ka polel jouse eipoh hu jiuvin thinglhang a chun, Honlei nan cheng khom kahiuvin. Honlei na chun ka in mai uva cheng uvin kahetna pat chun. Ka u Dohen hi mihat jong ahin, chuteng le Honlei na keiho hetna pat na chun, gollhang ahan lah a dinga chu ama hi athu kila loi le, athahat loi, athu che loi chu ahi kamu in. Chuteng le gollhang phalou, ucha lacha, ahilou a le gollhang kichemse um jong le ama lamkaina ahin, Honlei na chun, avoh thei avoh in, pho thei pho in, hiche thusim chu themkhat kana he in. Pute dinga hin, nasatah in, Koseilet te ho hi ti a le, teng le Chun te ho hin, Helal te ho hin, kapi, kani le kagangcha ching lhon in, thinglhang a um hi vang lhon in, chate hi phaicham langa lekha simsah lhon in, hiti chun, ka u Dohen vang hi, anu toh, apa toh, umkhom a aji toh, nasatah hin tong uva, chang tampi pi hin la ahiuvin. Chang jong eipoh hu jiuvin, amaho a jong lhoh ding, keiho a jong lhoh ding, ti chu. Hiche ho chu kana he in ken. Neocha kahi vangin. Atho in eina kithopi un, apute ngailut dan u le ja dan u. Chuteng le kapa teni chu sakap them ahi lhon in. Kapa neo sakap them ahin, keipa sakap them ahin. Honlei na chun kacheng khom uvin. Kapa tenin sa ahin poh ni lhah lhah chule. Kagang hi hel thang ahin. Kagang hel thang hi. Neocha kamang tabang, katah tabang ahi bouve kasei vang ahi. Ahung phei jin, sa ahon jin, sa asem jin, kathanop ji dan dan chu. Kanaote toh, naote chu neocha cha khohelou lai, kei chun kahet phoh phoh ahi. Hiti chun kani le kagang hin. Sa hin poh a sopi ho jong chu kanin. Vailhupna phatah in anei jin, hiche ho chu kahe in. Teng kagang in sa ahon jin, sa kikap chu. Insa in lhang khom jin, jan pung 8, pung 9, pung 10 chu kimut so jongle, hiche kagang mehon chu kanga a. Hita chu kaum jiu hin ka ucha ho a. Tun kaga geldoh in, kani le kagang hi mipha, miching ahi lhon e. Chate jouse semdoh lhon in. Tuhin pasal li le numei ni anei jin, pasal ho jouse hi, kani le kagang jal in service anei cheh uvin, officer gei ahi ti hi, tun lha kaphondoh ahi, tuna hi. Hiche chu hin tin, sei ding tampi kanei pon, kahe pon, ipi jeh ham tile, pute khat na chu, kaphat ahung lhing tah jeh a, ka u dammo jeh a, kei hung ding kahi bouve. Ken sei ding hi, thusim thu tampi kahe pon. A ucha hovin, Hechon ahin, Helal ahin, Koseilet ahin, ka u Dohen ahin. Ama hi, aja cheh uvin, mi upa lhingset mong mong, anaote toh kibou lam jong kahe khalou, pute toh kibou lam jong kahe khalou. Ama hi mi phatchungnung, Pathen he, adeh deh a, hilang ahung lhung phat in, Pathen nangen atoh ahin ama hin. Keiho he in. Honlei na konin kahung kichao tauvin, amau jong ahung tauvin, keiho jong kahung chao tauvin, keiho, kapate li ho Motbung a cheng uvin, amaho hilai mun a cheng uvin, phai a service mun a cheng uvin, hiti chun, apute hi phatseh a hung vil uva. Chuteng le, puten, hinkho beina thina le manna kanei a jongle, jan hijongle hung uva. Sun hijongle amani ucha hi kimu masapen ahi. Hiche hi, i vetna ahile, kei ga het le kei ga mu in. Pute ngailouvin pute jaove ti hi tunia, japi lah a hi kaphondoh nom ahi. Kamo sei sei hipon, kahet le kato kaja kahin sei ahi. Mi ngailu mong mong, pute ngailu mong mong ahiuve ti chu. Kani cheh jal a, kagang cheh jal a. Hitobang chu, chaten na hinkho man thei u ahi ti hi, tunia kaphondoh nom ahi. Tamtah sei tapong ting, hinkho thusim chu kasei bang chun keiman kahet lou hitah in. Tunia upa din theilou jeh a kei hitah hi hung dinga. Dinga jong kana din a, hita chu vel vel a kahung din ahitan. Seithem lou, gelthem thei lou, hetna nei lou, chihna nei lou kihi ahin. Hijeh chun aban teng jongle, kei bana ka upa alen pen pa chapa Mangboi jong ahungin, ka unu jong ahungin, ahoulim uva ahile, tunin pute phatna khat ni thum nin peh u chu kipa thu amasan kasei in ahi. Kasei them lou jouse amanin seidoh tauvin tin. Tunin katupau, ka upa, hinkho umtalou, leiya ikikhen nau nikho ahitah jeh in, aputen jong, apite ahung khamkham, pute ahung khamkham in, lei kilhahna, leiya tupa amel kamu kit talou diu ahi jeh in, apiten vailhahna, achunga pon khat khat hung khu hen lang chuchu, keiho phat imai jeng ding ahitai. Adang um talou le, kipa umin, pute phatna, pute in lomtah a phat in lahpeh jiuvin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin, aban che kit u hitin, tu hi lichanna ilut tautin, tua hi houlimna phat ahin, amasapen a hi Keithelmanbi Village Authority ho hung hin tin, aban teng le Hallelujah Praise Band ho hung hi diu ahin, tuin Village Authority ho phat peng tin, aban le Hallelujah Praise Band ho in aphat hin kilut ta diuvin hetsahna kanei in ahi. Amasapen tah in, it um tah le ngailut um tah, ipu, ipau, igang u, i u, tu Tohen lungdamsa jana kapeh u ahi. Abanin insung mite kana, lunghemna itoh nau chunga hin, Keithelmanbi kho pumpi le houbung mipite hin, mopo hon jong kalunghempi uvin, kakappi uve ti hi kahin phong in ahi. Chule, janhi a pat a, Pathen in eilungset un, gol le dai jong eihon bit peuvin, tu geiyin jong kitupsel a program chelha thei a um jeh un Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Kasei be leng, insung mite lhamonna ding kiseidoh ding ahi lang jongle, ipauvin adam lai sunga, insung dinga, ahilouleh houbunga dinga, khosunga dinga napha atoh ho jouse hi khosung miten kisumil pon, hijeh chun chate naote nahon jong ipa khonung hi khatvei in nahin chot diu, nahin jui diu ti hi kitem nau ahi. Hiti chu hintin, tengle kasei ding hin, sat le langa kona hung kikhom pi le pute, tengle u le naote ho, mi tamtah, khonga dinga jong abul lang tamtah nahung diu katahsan in, hou langa jong hou lamkai tamtah nahung diu katahsan in, Saikul langa kon hintin, Tuilang langa kon, Kangpokpi, Motbung, Leimakhong tamtah nahung diu hintin. Ahung ho hin ve leu chun, tunia hi ipi dinga inneite hin tunia kosa nabol lou ham tia phun lhet lhut jong na um diu. Kasei jeng dinga chu, ahilouleh nanei louleh ken kapohdoh ham tia ati sei jong na um lou bai te. Ipen lang jongle tunin inneiten jong hiche program agong pouvin. Ipi jeh ham tile, khosung miten hitin dan kana sem u, thi ni man ni le koiman an kong sem pou te. Ithi u jongle, iti ti dam, chaga le gen, hao jong hi, thi be hi nikho be kibahsah u te. Hitia hi dan na kisem ahi. Hia tunia jong hi, koi tabang khat sene dinga nung kigot uva le, han lou di. Hi jong hi dong tem nau hi. Mi atamjo chu, ita tabanga hi, mi tamtah mun danga, de dia, kho haosa ho, chit ho kipona khu, min bong jong, vohcha jong, atha jeng ji ahin. Tua hi khopi kalen uvin, ahao sangin agenthei katam uvin. Hijeh chun, ahaote thi ni le, ankong abel abel a asem uva, ane ding, lom lom a kikhol uva, avaichate thi ni teng le, avui ding jong um ji lou khu, lhaset um ahi. Hijeh chun hiche hi, ana kikha ahin. Nangho gel toh kitoh talou, kingaidam u hitin. Hichu hintin, teng le, kasei jeng dinga chu, ithemkhat na, agilkel dang chang uva le, insah inlhang a, u le be ho ngaito untin, koima an ne lou a kilou, ikile lou diu ahi, ijachat lou diu ahi. Bu nei hon peh un, an lou va kahung ana tiu jongle, hon jeng nau vinte, hichu hintin. Hichun tunia insung mite chunga kipa thu sei chu ahile, hitabang program jong, nabon hil jal un jong, ave ve kipa thu sei un, Ateng le adang hon jong, tunu tuban teng le. Kiju vang an kong nei semsah u hithei ponte ti ho teitei ho hi, isei ji lou diu. Teng le, iti ti dam keiho, Paomo cheng haosa kong uva kong pan uva pan hin advisor hi tam behseh jeng. Iti ti dam, itoh khel, itoh dinga lom hi. Iti ti dam thingdang haosa bang hun, chi bol ta bang, chi bol ta bang, chi jong na bol pouve, chi jong na tom pouve. Eitia hi lui atam lheh jeng uvin. Ahivangin, bol tah tah din ti te masapen a no chunga dan hung kitang kit ji ve. Hijeh in ima akimo bol thei pon. Hijeh hin, isa, mi hil hil sang hin, non jong chon nan podoh masa ji leu chun, ti hi dei aum kit in. Teng le, ikilamkai nau, ikima thopna ho jong hi, vetna le kipa aum in. Chan chu in tin, seikhel, seival, aum le kingaidam ute, kakipah e. Amasapen in, hitobang phat kipah umtah eipeuva, phat chungnung pen, i Pau Pathen thangvah in man lang. Tuni hin ka ngaito ahile, Pathen loupina imu theinau chu ipi ham tile, Pathen kitahna ahi. Semtil a kipatna mihem khat chu, Pathen thutep dungjuiya athi dinga Pathen in Eden a kona thutepsa aneisa ahi. Hiche thina chu ihin kipoh uva, idam lai sung uva leiset chunga hinkho ihin man uva, Pathen thutep dungjuiya nikho ahung lhun teng le ithi u le ichai. Leiset chu leiset na mang ding, chuteng le ilhagao vang tonsot gama dinga chu Jesu Christa thisan jal a themchanna, Lhagao Theng a mohol eina mu uva, chate tia eikou uva, vannoi kikou le hoina, van mite chang dinga, Lhagao a kona Pathen chate tia Pathen eikou ahitai. Hiche ho jouse jal hin ka ngaito le, loupi kasan tuni jong hin, Pathen in atepna hinkho, akitahna, loupi tah chu Pathen thutep imu ahi. Hiche mu thei ho jouse mi vangpha ahiuvin, Pathen avel in thangvah u ahi. Tunia Hallelujah Praise the Lord Band, HPB Gunhom a dinga, tunia kei kahung dindoh ahi. Chairman pu jong aumin, Manipur, India sung chan a dinga jong um ahi, ahivangin tunia hin kei ihin pe vet hile keima kahung dindoh ahi. Hijeh hin, tuni hin, themcha khat kasei nom e. Hijeh chun u le nao, nu le pa te ho jouse jong, phatechan, chomcha hijongle, kahung houlim nom in, amasapen tah in, tunia i upau, Hallelujah Praise the Lord Band a chairman pu, U Dohen, ngailut a hung ho jouse, Jesu min a Hallelujah Praise the Lord Band min in chibai kahin bol u ahi. Secretary ahi, ama hi. Secretary ahi, kana sei kit. Ama hi, secretary ahi. Ka ngaito ahile, Hallelujah Praise the Lord Band hi, 1965 a hung kiphutdoh ahitai. Ahivanga tuni chan geija hi, hitia hung kipoh a hung kiche ahi. Hiche laiya ana phutdoh ho hi ka ngaito ahile, mi li lang nga lang ahung thi tai. Amasapen in, a founder pa, Pa Lungam, ama eina dalha tauvin, ani chan in advisor langa hin Evangelist, ipi ham Nagaland a ana um pa chu, Seilet na. Aman eina dalha tauvin. Chuteng le advisor, Pa Kaingolin jong eina dalha tauvin. Tuni ahile ama ahi kit tai. Chua ka ngaito ahile, kiloikhomna ahin. Amaho hi, ahan cheh hita jongleu, taona lama gunchu tah a ngol a pan ana le jing a. Amaho nung hi ka jui uva hitia hi amahon eina kai u. Hijongle Pakai hatna jal in tuni chan geijin hiche hi, tuni chan geijin amaho, milui ho, taona jal le Pakai angsunga kipumpi a, alungthim pumpi a, hinnau ana pe a, ataonau Pathen jal in tuni chan geijin sangin aume. Hiche taona jong hi tuni chan geijin, kum hiti chan hi atan, kum 30 lhinna hitan tukum hi. Ahivanga hi, Thursday niseh lhaseh a, hiche hi tuni chan geiya kimang mo khalou lai. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hijeh chun tuni hin, keihon jong, ngailutna vetsahna chun pon khat jong kana kon nom uvin. Hiche masanga chun ken jong, ngailutna tum in jong ken jong ka ngailutna vetsahna in insung min jong, Pakai min in pon khat ga khu uvin kating chuteng le, kaloi kagol ho chu Hallelujah Praise Band um cheng cheng hung doh uvin lang, pon khat jong, pon khat chu ga khu hitin, Pakai min in, dia ka ding khom cheh u hite. Program u aban che kit tau hitin, tua hi vahchoi lasa KCBC Church Choir ho in lahpeh uvin tin, aban teng le insung mite phat hung hi ding ahin, insung mite ho, ahoulim ho ding ho jong, ahoulim ding ho jong gosatna um uvin lang, tuin Church Choir ho phat kahin pe tan ahi. Hello. Phat minute khat tabang ga lang kating, tuni nikho, Pathen in atep nikho, pau ipu, ama jong tuni nikho in leiset nikho avei tan, Pathen tep hin tin. Keiho Church Choir kahiuvin, Kumang Boy conductor ahin, insunga hitabang iti sei ding ham, leiya dinga apan, ahilou le kapu vin adalhah hi phamo kisa lheh jengin, hijongle la Pathen thilgon hin tin, mihem in kipel thei poi. Hijeh chun tuni nikho a hi adam laiya ama jong Church Choir mopohna hi kapu dammo vanga hin asat tah a pan la jing hi. Hitia chu, na kihil kikhen le, iti ti call, miss call mu le, hitabang a chu, in adel jing le vang a mopohna chu lha lou hi. Hitabang khat na hi gunchu tah a mopohna po ahin, adeh in thina nikho jongle, Kumang Boy ga pachat in, hitia chu nadamna dinga, houbung mi, ahilou le lam chom chom a ngailut chengin, taona in kigeldoh ji hin tin hijongle, Pathen program hitah jeh a chu kipel thei lou hin tin, insung mite, ka u te ho jouse hin, tahsa le lhagao a Pathen in malam in khoa namupui jing uvin tin, chuteng le, Kumang Boy jong, namopohna thase le hila, malam in khong pan la jing ding ahi ti hi chomcha ga sei hin tin, keihon jong ka ngailutnau vetsahna in imacha bol thei dang ka nei pouvin. Tuni nikho ka ngailui kiti jongle, kihoulimpi thei hitalou. Ka pu jong ka ngailutnau vetsahna in, choir ho in hiche tompon khat ka ga sei nom uvin, hiche hi leiya dinga kilhahna a, naote nin tompon chin choi doh uvin tin, khu uvin tin. Chuteng le member ho jong hiche phat sunga hung kigol doh uvin tin, vahchoi la khat kahin sah doh e, hiche kihou phat hung kitante. Chan che kit u tin, tua hi insung mite phat hung hi ding ahitan, insung mite ho jong kinoh ahila, lungna chimsetna houlim thei sun houlim diu ti hi hetsahna kahin nei ahin, tuin insung mite hon phat chu kahin pe tan ahi. Kasei ding ho kasei masangin, ijou a, kapa thusim khat ijih nauva chun, kapate ho, kei jong kahung lhun lou lai, ahilou le gal a kona akisuh ja man ahi jeh chun, themkhat suhdih ding khat aumin, kapa apenpi hi mi nga hilou hin sagi joh ahin, Adamlou lai ho hi, khatna Pu Lung, kapa ahile Lungkhulal ahile ama jong hi, kapute min Sela min lo ahin, chuteng le numei khat ahin ama hi, amin kana hepon. Hichu khat, kapate hi, mi kapa puma get ahiuvin. Chuteng le keiho sunga jong khat, mi get kahi pouvin, ko kahiuvin, numei khat jong umna lai ahin, ama jong aneo a, apenpen a ana thi ahin, keiho jong hi mi ko kahiuvin, kapate ho jong hi mi get ahiuve ti chu neokhat na kaga sei doh nom hin tin. Chuteng le kapa hi Bomol a chu kahet khel lou a le head pandit na hi retire ana hi in, hichu neokhat kaga sei be hin tin. Tunin thu kasei masangin ni in kalheh khen nom in tuni kathusei ding hi. Khatna hin tahsa a, ka insung uva hin tahsa a thil khat, tuni kapa chunga hin thil khat kasei doh nom in. Neo lai in school ana kikai in, school ana kikai in thinglhang in chang ana kisuji in. Tunin ka u hi jong aumin. Tuni kalhasetna ni kahin sei ding hin, amasa in kapa hin, ka u hi neocha kana hiuvin. Ponena kona school kana kai uvin, Semang Kailun kei kahiuvin, school kana kai uvin le. Matan ji anei in. Matan ji anei jeh chun, ponena kona suti kache teng ule, keiho ucha hin chang kasusu jeng ji. Chang kasusu jeng chun ama jong hin nasatah a kalha nase in. Matan eidalha uvin, ji ana nei in. Chuti tunin ama jong aumin, kasuhmil thei lou, kalhasetna khat ahin. Ani chan in tuni hin kalha ase kapa chunga hin. Kalha ase katina chu ipi ham tia le. Tahsa, kapa kahina jal a kasei hin tahsa a. Tuin, kapi na thi a chun, kanu jong aumin, kapa jong aumin. Ipi ham, kalung ana mong in. Ipi jongle kapi ache masa ahitai katin. Anom masa masa ahi katin. Kanu ahung thi kit in ahile, kapa aum nai katin tunin. Kapa ahung thi in. Khatvei le achunga kalung ahang in. Ei biang le na imacha bol thei le nalup mai mai chu iti ham kati. Ajeh chu sum le pai hen lang tha le jung jong le. Iti chu boi kasa pon. Ahinla, nalup mai mai jong le, ipi ham minsetna ding ahilou le, ipi ham khat a bang le, kapa aume ti kasei thei le, tia chu i nalup na mai mai le ipi ham kati. Ijeh tunin kapa hi chunga hi chu kalhasetna, eimo dalha. Tuin alen pen kahi phat na hin. Hahsa kasa in. Pu ti chu, kapu chu kapu ngap jal lou hin atheng pen asei ding. Ahinla chu kadalha thei pon. Hijeh hin kapa chunga kalhaset kiti le, alou thei lou thil ni ahin na. Ka u jong chu ji neilou thei, la ji neilou thei thil ahin. Anei tete ngai le, anei lou a jong le, jim kimu lou kiti kiti. Anei tete ngai ahin. Ahinla tunia kapa chong chu, athi lou a le Pathen thilgon chu lhung lou ding ahin. Hiti chu Pathen kachouna hilouvin, Pathen thilgon ka against kabolna hilouvin, tahsa hi da. Abana hi kei kahung hi jeh in chu na kasah jeh a chu. Hichu kana, na kasahna chu. Tunia kapa, alung chu kahe. Kahung lang kasei ahin jeh chu. Hichu neokhat kaga sei hin, hichu le tahsa a kapa toh thisan khat kahi hon, kapa thisan kahi jeh a chu athi ni ahi chu kasei doh hin tin. Tun, hiche chu ale chapter close taute, leiset thu ahin. Leiset thu close taute, tunin kapa hi tahsa dinga, kapa ahi vang lhagao a dinga, eihin mapui, nasatah a Pathen thu a, kaneo a pat a eihin mapui Sunday school hen lang, insung maicham a eihin mapui u ahin. Tunin, kapa vang hi atheng pen a sei dingin, tunin, kasopi ho koma kasei in kalung de. Ajeh chu tuni a hi, ijeh a, U Ngamjang in, Hallelujah sam in, Hallelujah sap nikho ahi bou ve kati in. Ajeh chu kapa hi achena ding kahe chen mong mong in na. Ajeh chu kei chu atheng pen sei de kakipah in, ajeh chu tuni gal jon in kapa thi ni a hi kipah de kati in. Haosa chu na ja dan le tuni phatechan sa kithat le katha nom ahi na theng pen a sei. Sa kithat le lang ahung jouse hi an kineh sah le katha nom ahi jeh chu. Gal jo kapa gal jona nikho ahi bou in. Tua hi genthei imacha hitalou ding. Ajotna ding mun chu klel, ama jong klel, ken jong kaklel ahin. Hijeh chun imacha doubt um lou jeh chun. Hiche tabang Tunia hi, kapa, koil lo la in sa uvang chu. Hiche khel lama la sa nom, adena, U Khupsel la in san. Hiche tabang chu ahi ngai e katin. Hijeh chun tunin kapa chunga kakipah in, tunia hitabang condition hi kapa jeh ahin. Tule kapa hitabang eina khoukhah uva, Pathen thu a. Eihote la achaina teng le, la khat hin sa uving katin, kapan la ngainom tah khat ka u, kanaote ho, ka ute ho, tua la khat hin sa uving katin. Hiche ama ho doh san na koi katin. Hijeh chun tunin neocha kahin seidoh nom chu ahile. Khatna kapa hi itobang mi ham ti hi, ijeh a seitan kapa hi taona man hana ahin. Tunin kapa te ho aphai aphapoi jong kati hi in kati na. Kanaote ho apha aphapoi tin kati hin. Keiho jong aphai aphapoi tin. Keiho chunga kapa hin. Ju don chu koi ham, ju don lou chu koi ahi ham ti nahon jong nahe uvin na. Ju don ho dinga hi sun le jan a. Ana neo tao ahin. Kei vang chu katao jin, kapa kapha lemna khat hi taona ahin. Ijeh a, U Ngamjang in asei ta, kapa kapha lemna khat hi taona ahi. Adang dang kapha lemna na, taona ahin. Taona, chimpi na, tao, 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 tao jin. Ataopi ho kikhel lou. Ama jong khosa lou, tao, tao, tao. Kei vang chu ni thum vei kahung tao, ahung khel lou a, na so, so, so kati. Kapa chu chu ahipon, atao, atao, atao in, atao, atao jeh in. Kapa, ati, tuni amin sei ding kati. Kapa Chonmang hi, nasatah in Pathen a transform hung hi in. So, jouse kapa taona ahi katin, kapa jal in Pathen kathangvah ahi. Hichun tunin kapa Chonmang hi, ati ne kanu lam le, kapa hin, nasatah a Pathen a, ana bot hon a, kapa Chonmang kikhelna nei hin, ahinla kailut ahin, tun kanaote ho, ni le thum, mi ni hin, kapa tunia naote ni amin jong seipong katin, Pathen ikichat nauva, hepa ne, nangailut nauva ahile, adeilou ibol ho hi ingah diuvin hiche tunia khatna kasei nom ahin, hichu tunia ipa, eilhahdoh nauva, tile ipan eidalhah be hichu ahin, hichu ingah diuvin kati ahi. Hijeh chun taona nei mai, mi hat mi ahi ti kaseidoh nom ahi. Utile kapa hi kicheh tah mi pengthah ahi ti kahen na. Ajeh chu kapengthah jeh in kapa hi apengthah ti kahen ahi. Hijeh chun kapa hi mi kipengthah ahin, kicheh tah pengthah ahin, ajotna ding klel ahin, imacha doubt aumpoi ti hi. Kei kapa kamu kan dan khat ahin. Utile kapa hi ngailutna nei mi ahin. Hijeh a sei tauvin, aneh ding jong mi pe ding. Hijeh a sei mi long ho hen lang, in langa, sum sang ana hin, asum sang hi. Mi long ho hen lang, adang dang ho le, anchang neilou um a, anchang hi, anchang tamtah nei jong le vang, 41 khat a hi, mi chu apoh sa, mo a vang chu na, mo a khat ve, mo a pen khat ve le, ama sum chu apen, gapoh in atin, aga poh sa in, hop thum a hop ni ama apen, hop khat ama na kila ni. Hitin kapa hin, mi ngailutna neitah in, hinkho ana nei jin, ahi ti chu kasei nom in. Utile, ijong din kamin asei tan, kapa hi atu acha ngailut tah ahin. Atu acha dinga tao, tao, tao jing ahin. Athi ni chu, gateway la umna jong chun, ama taopi a ti ho chu ama hin, taona manpi in. Hospital ho san dingin taona manpi. Hitabang taona man khat chu kapa ahi ti chu. Ngailutna neitah, tin atu acha dinga tao mi ahi ti chu kaseidoh nom in. Chuteng le, kapa hi mi gin ngai na. Mi gin ngai ahin. Kei hi mi thase kahin. Kapa toh lou val a kache jong le, ama na val lai ta la thip ve cha kapi toh, lou kalhou jong thip ve cha kapi le kapa hi mi gin ngai ta kapi, kapa kanu hi mi gin ngai ta ahi. Lou alhou kei chu mi thase ta kahin. Kapa hi mi gin ngai ta. Natoh thasetna neilou. Chuteng le ipa thinglhang a neo mi neo khat ahin. Changtum bu hi tin sagi, tin get a ho. Apo ahilou le regular tah ho tin nga ho. Ling panga kona apo jeng hin kapa hi mi gin ngai ta ahi ti. Ama kona kamudoh khat chu ahin. Tule kapa hin Pathen ging tah. Pathen ging, Pathen thu eikou kou a le, adang imacha le kapa hi Pathen ging tah mi ahi ti hi kaseidoh nom in, chuteng le, lasa lunglut tah, solfa themkhat ahin, hiche solfa hi, bol le nao te nute ho, pate ho, la ahi, kapa hi, hitabang mi chun ahin, chuteng le, thangkam, kon pho tah ahi kapa hi na, thang akam jin, hiche chu, choloi hi, tamtah alol kon gam kahiuvin kapa hin, thang akam in, chuteng le thingmo akam in, hitin kapa hi, hitabanga, mi gin ngai tah, school akai puma, lou pon mi ahi ti chu, kapa hin aneocha khat sei ve, ti jong tunin, kakipah in, adeh in, kapa galjona nikho a, houbung mi, adeh a khosunga haosa ho, hitabang kapa alung op thei dinga, khosung miten, haosa hon imacha objection jong umlou a, kapa lungdamsa te ho, nahon jong nahung lhatpeh uva, khosung mi haosa ho sei dinga lom ho jouse nahung tohlhah jeh uvin, adeh in haosa ho chunga kipa thu kahin seiyin, chuteng le tunia kin te ho tohlhah theina dinga, umna dinga, Pastor pa hin, Board of Deacon ho ahiuvin, amahon hitabang kin te ho tohlhah theina ding lampi te ho, hiche kikhopna ding ahilou program, kapa agaljona nikho hijongle, amahon ahin gon lou uva ahile, hiche ritual work kiti ho chu amaho akona umlou uva ahile, lhinglou ding ahi tin amahon hitabanga ahin gon jeh uvin, amaho chung cheh a kipa thu kaseiyin, houbung mipi, chuteng le houbung mipi te ho jouse, Board of Deacon in thil gong jongle, anung nahin jui uva, hitabang kisei ngai tah houbung mipi te ho jouse, ihung khom jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chuteng le houbung mipi te ho seh seh louva, khosung mi, houbung ni le thum imu uvin, ibonchakei chung uva kipa thu kaseiyin, kapa galjona nikho a, nahung lhatpeh jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin ahi. Chuteng le, joa isei ma bangin, atohkhompi ho, Lost Soul Ministry hen lang, ahilou le Hallelujah Prayer Band ho hen lang, hitabanga thilpeh kenga hitabanga nahung uva, kapa ana imacha hijongle, kapa lekha helou, ahilou lekha themlou tah hijongle, secretary ho chan geiya, secretary kiti hi, lekha themkhat ahelou, writing skill neilou dinga chu secretary kiti hah ahin, ahinla kapa molmo tah hijongle, hitabanga, nangho kithopi jal a, kapa hi secretary na, Pathen na natoh hi nangho phatna jal le, nangho kithopi jal, nangho motivation, nangho tosot jal a, kapa hi hitabang dinmun chan gei amu ahi ti hi, nangho chung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in kapa um ta hijongle, kapa atoh ding ong hom lai ho chu, Pathen ahung pan a, lhagao tamtah man hung hi theina diuvin, hiche ministry teni hi phatthei Pathen in boh hen ti chu, kahin seinom um hin tin, chuteng le, kapa joa sei baba, ana kijenna hin, mi tamtah ibol, khosunga, mi tamtah hin, kapa hi, ikithopi uvin, sum le pai hen lang, tha le jung hen lang, ahilou ahile, nilhah seh in kei jong hapta thum lang kahung ahin, tumasanga hapta thum lang kahung in, hapta thum lang ahi ti lhah seh le. Jan pung 12, pung 1, pung 2 chan gei eitopi uva, khosung min adeh deh in, particularly veng sunga loi le gol te ho jouse hi kavetna ahile, kakipah mong mong in ngailutna chang dinga lom kahipouvin hinla. Adeh den keima hi, mi upa khat kahina jal in, gamchung a um kahi chun, imacha khosung veng sunga contribution kanei pon. Ahinla khosung veng sung contribution kanei lou vangin, nangho ngailutna kachan hi, adeh a Pathen jal a, Pathen nahet jal a ti kahen, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, Hiche na thilbol ho hi, Pathen in khosung hi phatthei jat jom jom a eiboh nau hihen lang, veng sunga ading kasopi ho hen lang, numei ho jong, a particular le kaseidoh nom in, ji neisa hitauvin, ajiten jong imacha objection lel in, achaten objection lel kapa hi, kei hi phat jousen kaum thei pon, adeh le kapa neo lai a um in, chuteng le Lalboi te lai a um in, Kimboi te ucha ho. Hitin kapa hi laiya kanite ho ahiuvin, adeh hilaiya kanite ho, kapa neo te ho ahiuvin, adang dang ho. Amin, abana kapa Khup te ho, aban man sei lang, kasei khel hum tin. Surrounding a mi jousen hitin pan ila cheh uvin kapa dammo na hin, tamtah thil pe thei loi, alukhap pe thei loi, asum pe thei loi, atouna pe thei loi, tamtah kapa ngailutna kichan hi kavetna a le. Sei jou louna chung cheh a kipa thu kasei in, tengle tunin, adin oxygen party ho te ding kakipa thu, ache suhna jan in, amaho hi, abei le lhai u, abei lou teng jong le hung uva atoupiu, hitabang nga hi. Kei kilang chun nilhah khat bou kabol ding hin, amaho nilhah seh le, hitin kapa hi, adammo hi amahon, ipi ham, theka akilah doh kiti le, angaimo lang hilou in na. Ngailutna jal a chun, nasatah in pan alauvin, amaho chung cheh a kipa thu kasei in tunin, hitabang na thilbol thei, na thilbol ho hi, na continue jing uva Pathen in lampi ahung hung tia ho, natoh nau jouse, phatthei naboh diu ti hi, kakinepna ahin, kakipah in. Chuteng le, tuni mipi ho jouse, jouva kasei ma bang in, nachung cheh uva kipa thu kasei, Pathen in, tunia kapa lungdamsa ho ikoidoh thei diu te nangho jal ahin, thilpeh tamtah, nahin choi sum le pai, nahin choi natha najung, hiche bai tabang sat la, itoukhom hiche ngailutna, ngailutna chu ipi ham Pathen na ngailut jal u keiho nei ngailutna ti hi kahen, hiche ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei jin ahi. Chuteng le, achaina khen kapa hi, kei banga thil ahet khat mo seisei ahi na. Hijeh chun houbung sunga jong kapa hin asei khel tamtah um ding ahin. Khosung veng sunga jong adeh in ka veng sung uva in ka insa ka inlhang ka chenkhompi te hon jong kapan ana sei khel jong tamtah um maithei ahin. Ana toh khel jong tamtah um maithei ahin. Tunin kapa ahinkho Pathen in choldo dinga ala toh lhon in abol khel asopi ho, kapa te ho hen lang, ati le adang dang te ho, hijongle kapan abol khel ana um tah le kapu, adeh ding kapu te ho ahiuvin, tunin kapu te ho jong, adeh in kapa apu te, keiho ding kapu te ho ahin, chuteng le kei dinga kapu te jong ahung uvin, chuteng le kachate dinga apu te jong ahung uvin, chuteng le pute chungchang a kapan ana sei khel a um tah jongle, tunin kapa akichai, ahilou le, ahinkho Pathen in aladoh toh lhon in, asei khel ho, abol khel ho jouse, Nazareth Jesu Christa mina, tunia kapa suhkhel jouse, nei ngaidam diuvin, chule kapa jong ingaidam diuvin, achaina khen kahung tauvin, chuteng le, achaina kiti le, athupi pen tah khat hi kei in medical lang ho hi, medical lang ho, adeh den medical, particular dinga kisei le, nuphal bem ahin. Nao boi leng lung jeng ahin, chuteng le adang dang naote ho, adang dang ho, nurse ho ahiuvin, doctor ho ahin, hitabanga imacha amaho dinga aphatchomna diu jong imacha umlou, sum le pai amu be nau jong imacha umlou. Ahivang sum le jan a sun, aboi le kakou, jan aboi le kakou. Hiche ho jouse a, phat jouse a iten nahin bol uva kapa. Tunia ahinkho hi Pathen thiltep chan gei ja hi nahon, hiche chu nomtah a aman theina dinga, nangho hetna ho, medical term a angaicha ho, ahilou le hitabang science a angaicha ho jouse nahin suhkhom uva kapa, anan thuhna te ho jouse, kicholdo a aum theina te ho jouse jal in, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei in, kasei khel aum a, chuteng le kasei lhinglou aum a le, Pathen in eingaidam hen lang, chuteng le nangho jouse jong eingaidam un lang, chuteng le tunia kapa hi, kakipah in, achaina hin kakipah in kapa hi, adeh den tuni hin, thupi chu kasah in kana kapa chu, kapa hi hitabang lom lom in, ikhat in de kati lou hi. Ana tunin kapa hi, athupina hi, athupina ipi ham tile Pathen jeh ahi bou hi. Hijeh chun Pathen jeh in tunin kapa hi mi ijat ham uvin, thilpeh tamtah ahin choi uvin, tunin kanaote kate ho jouse jong, kapa, hepa najen nau ho hi, kap ta hih uvin lang, na jen phat ta cha kithup chet a na jen u ahin. Hiche chu satisfied un lang, kap ta hih uvin lang, chuti a la lungnat sai nom tah a kicholdo dingin, kap ta hih uvin ti chu achaina kahin sei in, kasei val ma kingaidam un tin la khat in sa uving katin na, kapa la, kaneo uva pat a, in lamkai na, la khat hi, in sa uving katin, hichu tunia kei phat kasen. Jesu min hi iti ngei ta. Ken jong phat chomcha khat man lou ding chu, tunu le ka kisihna sang val ding ahi jeh chun, eina ngaithem un lang kei jong hung dingin kating. Ahin tam sei pong kating ken, tunin mi, houbung mi, khosung mi, insa inlhang, sopi le nao, pi le pu, ngil le gam, nu le pa, u le nao, loi le pai, sopi mi jat nin, tunia ka pau, ka pa, kei dinga ka te apu, leiset na kona van gam a transfer ahi ni kati nom in ken. I address a khel de tak van. Keithelmanbi 1 number 8 na achen a kona Pathen henga van gam a nom tah a cheng dinga achen nikho ahi. Mi hijat nin kin le dong toh ding tham ding tamtah nin dalha uva. Keiho imacha hilou. Hijongle veng, alethuh ding jong neilou, kalodoh jou gol jong hilou. Lodoh tho ding na kalodoh jou lou diu, cho tho ding na kacho jou lou diu. Hitobang tah ngailutna neichan uva. Mi jat ka in hon un jong, in mai in jong dol lou le uva. Nahung kom uva, nahung lhamon u hi. Akah ji jong kahe tapon, kipah mong mong uvin. Alethuhna ding nei hih jongle veng, Pathen in ajat som jat jat nalethuh diu kataona ahi ding. Chomcha kati vanga chu pan mara kahet, kahin geldoh doh, kahin sei sei te hin. Tunin chulai insunga hi, eihe jong um un atin, neihet lou mai thei u hin. Mo, achapa lian pen loinu chu, mo chu kahin. Ahivangin kapa toh ka relationship hon hi, chulai kachenna insung, ka insung uva dinga kahet masat pen chu kapa hi ahin. Keithelmanbi ahung til uva chun, Langkhun kapa Thang atouvin, kapa Thang te ho, BYF a lamkai ahi lai u hin, keiho jong hi group lamkai in kana pang uvin. Hijeh chun la lam hi, la sa chu kithep lou vang a chu, akilung a kilunglut jeng. Lekha exam ji te bol jong le kilam lou a la kila kiche thei ahi. Hijeh chun kapa Thang toh hin kache ji ho din aumnau. HM a na um lai u hin kapa hi la hil dingin kaga tem ji hon in. Hichun BYF a, ama hi Assam jong kang ahitan, ahivangin BYF ho chu khangdong ho la hil dinga chu kaga tem ji hon in ahile, adakha pon ihung hil jiuvin, solfa athemin, a-o jong ahoi jin, aman ahil u le kahe jong kahe them uvin. Hiti chun chulai insunga kei kachen masang peh a panin, class matric pass le, medium graduation jong kilou lai hin cha chun, ama toh hin la cha ho in kana kipol, kana kivop uvin, missionary box ho vel hong ho in jong na kiche le jin. Hiti chun kaga gel le lunghel um jong kasa in, Sunday thil chu mi het dinga advertise bol na hi pon a thusim chu kasei nom ahin. Sunday jingkah fasting prayer ho jong hi pan kana la khom peh uvin. Chulai a chun tua kaloipa, ka inneipu hi kahe hih lai un ken. Ama hi Keithelmanbi ahung hih lai in. Insunga naote ho themkhat toh kanu toh amaho bou hung nalai u hin keiho. Tua kaloipa toh kakihet lou lai in ahin kapa toh hin phatah in, ka inneipu toh kakihet masang in jong kapa toh hoitah a ana kivopsa kahin. Hiti chun la kakhil khom uvin, fasting prayer ho aphat kimang khom in, box hong ho a jong kana che le uvin, hiti chun nomtah hin kana kimang khom jiuvin, ti chu. Tua hi kanung gel a le ngaichat um chu kasa lheh kit jeng in, jouvin, jou aban ho chu ahile lai a hung kicheng in, ahung kicheng lut in, insung khat chu akitan. Hiti jou a hin, natoh jong hi Delhi a central service kamu. Jou a hin, keini hin insung dalha ding hahsa kasa mong mong hon in, bang khat le che ding ham, che lou ding ham ti ho jong hi. Decision hi ana kila thei mong mong pon kapa, alung le natah khat chu nache hon de. Na kigo hon in nache hon de eitin. Aman hitia ahin sei phat in, kahung kigo ngam bep uvin, ti chun kana potdoh ahin. Tia kala ho chu sei kit tapong katin sot ding ahin, abul pat chu. Aman push eibol, aman eitil jeh uva chu nakondoh kahi hon ati pa chu. Aman nasei chu ahile, laiya um hon le chun, nacha nanaote jong Delhi jong namusah hon lou ding, nache hon le, hahsa jong le, nachate school nakaisah thei hon ding langa khu, kolpang sapa hung them diu ati nama chun na. Dang dang thep di ho ka gel be pon, kol pao sap pao hung them diu. Laiya ahung sei le sang uva, school langa asei le nua ahile, phachom de ti pa chu ina tilkhou lheh jengin. Hijong, hicho jouse tuchan geiya na katoh uva. Kahiu jong hi kapan, nachen diu ahi tia phalna eina peh diu a, kana che thei u ahi ti jong kaseidoh nomin, achunga kakipah mong mongin. Chubanin, insung chu akihahsa natoh neo neo cha khat akihi jeh chun, ima jouse hi expectation bangin ima jong chu nakibol doh jou lou tamtah jong chu um nan tin. Ahinla ama, athupina khat chu asei masang jong sei tauvin, taona aman vang hi, ana sam mong mongin akiphah jou louna khat chu taona man vang ahi pen jengin. Chujeh chun ken jong, khulanga akium jongle kakihou lhon seh le. Jingkah pung 4 teng le vang ama nei taopeh teitei ti chu akihe in. Jingkah pung 4 hi ko ko nei taopeh diu. Tuhin kapa nei taopeh ti chu, akihe jeng jeh a kati. Na, nikhat, kajan, nikhat jong hi kachapa, go dammo in, jan pum fai na pa toh katopi lhon in pung 4 hi phat le chun. Apun tu phat na taopeh ding ti chu na. Lungmonna khat chu akinei jeh hitobang a chu. Boina um a jongle pung 4 hung hi a le tua hi kapa nei taopeh diu ahi ti pa chu. Um jeng hin inu te pa te adang dang ho chu taona hin tuni ama kin ahi jeh a chu. Ama particular a ama kaga sei hin. Chan gei a chu ataona man mong mong hi kilungmonpi jeng hin. Idammo jongle, kapa nei taopeh kadam ding ahi ti pa tobang. Ataona man vang hi adang ho, loi ho, Heartbeat Prayer Band ahin, Lost Soul Ministry ahin, adang dang ho jong ahin, Satan kihon jong. Ataona eimanpi diu umlou pa vang hi, miss kabol mong mong ve, ama ka miss na ban uvin. Tua hi, miss seh a, jingkah seh a taona eimanpi diu hi mi kilhasam ding tai ti chu. Chuvang hi feel kabol mong mong uvin. Hijeh chun katao nom na chu, mipi sa in lang, sopi u nao ho jongle. Nataona uvin keiho insung jong hi, keiho hi iti. Mitcho le mitcho kilamkai tobang chu. Kahung hi mai thei u hin jeh chun. Nataona uva vang kapan eitaopeh u. Kakineppi bang uva chu nahon jong ni, makho a nei taopeh diu, kakinep nau ahi jing e ti jong kahin phondoh. Kahin prayer request jong kahin nei pai pai kit ahin. Chubanin, naote ho, ka u jong, ka naote ho, adang dang ho jong ahin sei diu ahi jeh in adang, subject tamtah kasei nom in, amaho sei diu ho, ka touch lou ding ahin ken. Tiang le keiho hi atamjo a, i hung jong hi mit phe deuva hapta ni, hapta thum kong kal uva hi um thei lou kahi jeh uvin. Amun a, insa inlhang hon eingailut nau vang hin, ka loipa jong hin sei ta asang mong mong jeng in. Chi, hinkho a sah jou, tahsa a sah jou ding, non sah ding a nabol jong chu ahipon. Ahijongle, asa in sa ko jongle, kasah jou diu lou thil diu ahi jeh in. Pa henga van gam a, nakisan diu ahi mai jeng e, Pathen in nabonchauvin. Hitobang a, ute naote penpi ho, hin sopi ho, hin jong. Hitobang tah pan alan ho hi. Athah a jong sah jou ding hilou, sum a jong toh jou ding hilou. Imacha lou toh jou ding ahi talou jeh a Pathen in, aja som ja jon, aja ja in nalethuh tauhen ti jong kasei nom in. Chubanin tuni hin, keini hi July tarik 5 a kahung lhon in, 26 a chun kana kile kit lhon in. Hapta ni kaga um lhon le ti tobang a hi. Ana khoh tai, hitobang thil hi ding tai ti kihet phat na chun jan hi chun, akatna jong in, ticket um pen pen chu kave un ahile, ticket ni seh seh, ni seh seh ana um in. Chate ho jong hung nom uvin, Gogo hin, Sylvia hin, William hin, abonchauvin, apu vailhah hin, ahung kalsong nom uvin ahivangin. Ticket ni seh seh um in, kabon uva kahung lhon diu chu hile, tujan pung 9 le bou kahung lhun diu. Chapang ho hi kahin pui lhon ahile, tujan pung 9 le hin kahung lhun diu. Ijakai tuni kin ho a hi kalhat thei lou diu ahi, ahi tapoi. Ahi thei tapoi nahon. In a jong ahi thei dan dan in. Ani nei lou le, pasal bou jong aum in, amaho toh, jan a chun Kotaleng sabol uvin amahon jong. Ahi thei dan dan in taokhomna ho jong anei uvin. Hijeh chun nahon hung lou diu ahitai. Keini kache lhon lou le thil khoh ahitai, kahin lelhah lhon a keini. Kahung lhon diu ahi, hijeh chun, insung mi adang dang ho hen lang teng le, sopi sanggam ho jong le, naote ho ahung poi tin lungphatmo nan. Neipi hiuvin ti jong chu kaga sei kit nom ahin. Sei sei leng, nilhum kei a kasei lou ding hijeh chun, nidang a sei ding hin ti ken tang kating, adang dang jong tamtah kasei nom um in hijongle. Aban a jong, sopi ho, ban cha hung houlim diu ahi jeh in. Hichan hin cha in kating kasei lou ho, sei lou a kho ho jong ka u hin sei mang hin ana dang dang hon jong. Hin ban sei tauvin kasei kit kasei val na nei ngaidam un lang. Kasei kha khat le ni mal Pathen in ibon uva din phatthei eiboh peh tan, kakipah e, chan chu hitan. Chapang cha hijongle, kei jong ka houlim nom in. Tuni hung kikhom mipi jouse chung amasapen in nachung cheh uva, natoh natham diu nan dalha uvin, hilai muna kapa Mollemsa chunga nei lhat peh jiuvin, damsel in nangho jong na insung chen vang le phatthei chang tauvin tia kahin sei hi. Sei ding kahe ji pon, imo houlim lim le sei di chu, kate koi chu sei le. Langpeh jong kigei thei ji hin, ahivang thutah houlim teng le sei ding kahe lou hin, ahivangin Pathen in damna eipeuvin, tou chu houvin, ajo a Lentinlal tiu chu kei kahi. Pasal li channa. Pasal li channa Lentinlal Singsit chu kei kahi. Kapan hichan geiya eihinkho khoh uva, pasal li channa, dama tu geiya hinkho kaman a, cha le nao hing thei dinga, ji le cha nei thei dinga, eihinkho khoh a Pathen damna eipeh jiuvin, tuni kapa umlou tasa jongle, neokhat mipi hung kikhom toh, ateng le kapa chungin kakipah in, kasopi ho, ajen ho chunga numei, insah inlhang ho hin, kanaote ho, school a ho, ka ute ho hin, hung khoto jouse u jan noiya hung toupi ho jouse chung uva nachung cheh uva kipa thu kasei e. Ateng le, kei kachapa alenpen, Henminhao. Henminhao Singsit kachapa alenpen chu, kapa umlou hi, tuni leiset hinkho kana man sung uva kakimu nau hi achaina hitah jeh in kachapa hi pon khat kakhusah nom lhon in anu toh che a chu, Henminhao hen lang pon khu hen lang kei phat jong chan tante sei ding adang kahe hi, kakipah behseh jeng in che kal lhah kahe hi. Kei ka jong kakal lou hi, ipi dinga kakal ham ti. Kapa hi, Pathen natong hi in, michonse koi thusei le, eiti banga judon sane hen lang le, adih tah kasei hi, kei kathi hina kasei hi. Judon sane hen lang, jukham juva hen lang in, hile, athi chunga hi kapa hi chonse tah thei hi. Ti hi, kalunggim ding hin kapa nomtah a, Pathen na kum hijat atoh a. Hichan geiya hi, tabang mun tina thusei a, che a, tabanga hou insung hen lang, insung le eitaopeh uva, hichan gei ahi jeh in, kapa vang lungmong tah che e ti a, kakipah, kei kamitlhi jong long lou, thengtah kasei. Ka u ti kap det un, kapho jeng, ipi dinga nakap u ham. Kap hih uvin. Nom asah joh hi, athi lai chang hi ihung ti diu ham. Ti bou hi kei kalunggim. Kei ahing lai chang hi ihung ti diu ham. Ti bou hi kalunggim ahi. Ahivangin, isei khel na um jin. Adalhah insung mite, achate hen lang, asopi, a u le nao na, Pathen jal a kingailu tah ama um ta hijongle. Kilungset tah a Pathen jal a hinkho kahin man theina ding uvin, Pathen jal a kahung kataona kasei jouse, seikhel na um intin, seival na um intin, chujouse mipi chunga kaseikhel nei ngaidam in lang, insunga kaseikhel nei ngaidam in tia kapa chunga kahoulimna tuni, chan chu tante. Amasan Pathen kathangvah in, tuni nikho hitabang phat mantam tah, chuteng le dangka ahilou le sana, ichoh ding u hen lang le, kachoh ding u hen lang le, tuna hi kachoh jou lou ding u phat mantam tah Pathen in, insung mite jouse eipeh jeh uvin, chuteng le damna jong eipeh uva, kapa vailhah thei a kaum jeh uvin, Pathen kathangvah uvin ahi. Len chu kalen tho tan ahinla, ji neilou lai kahi jeh in chapang cha kahi nalai jin. Chapang kahi jeh hin kalung aneo jeh in 2021 in kanun eina dalhah uvin, alung sunga houlim theilou in kana um uvin, koimacha kana houlim pouvin ajeh chu, ama chu COVID-19 Covid ahi eiti peh jeh u chun, Covid in ana thi tan, 21 in, 22 in kei noiya pa Hengoulen apa Kailun chu 22 in eina dalha kit uvin, ama long ni chun kana houlim in, suhsah na hi den kana ngah tan. Tuni vang hi hoitah houlim dinga kahung kiti le hin kanaote hon jong taona kiman in lang houlim in eiti uvin. Taona jong chu kamang hinte hi, kamo jeju jeng in taona man jeh ijeh jong kei tapon. Sei ding sah ding jong kahe mo leu jeng in, ipi a hi kapan a, ipi a hi kachai dam, kasei ding tampi tah kahe in na. Ahivang hin, note hin kibol doh a, point point hin sei ding jong kalung a um deh kit pon, kalungthim a hung kon doh doh sei tang kate, note bol in kate na tamtah, phat tamtah kan lo ding kati kit in, ipi jong le Pathen kalungthim a hin pehpeh ho chu kan sei lha ding jeng in tin, mipite ho anga katao nom masat pen tah chu, Pung 12 le minute 40, 12:40 hitan, kanu, kapate lah a, athum channa ji kanu neo ama jong hi hung lhung nailou hin Churachandpur a kona hung in ama jong hi pung 2 a hung kipatdoh ahitan. Direct in hung jing hen lang, hung lhung ding ahin, ipi gate iti hom kana kho, an sol thei lou jeh uva chu, tua hung lhung lou lai ahin, ama hung lhun man khat tou jongle, phat tamtah kan lah ding ahi tunia hi na. Tunia hi kahulim lou va, tunia kasei lou va, iti nia kasei ta ding ham. Sao tah kasei ding kati uva ngai jam tile kasei ding jouse kan kiham la, kan sei chom kit mai thei. Kakipah behseh jeng in tuni hi thi ni toh kibang kasa tapon. Tuni hi kagel le na kagolvah ni hitam nang kakiti leu jeng in a. Ajeh chu kipatna a ka u Khupsei in track chu theina an lha a, limtah a Pathen vahchoi la an sah chu kadindoh nom jeng in ahivangin, kapa long masanga kadindoh ding chu kakeu ahin, dingdoh in kating le mi tamtah kitilkhouna thei kahi ding chu. Ahivanga kei kajo lou jeh in kadingdoh pon, kathanom lheh jeng in, aban ban in Pathen mi ho, houlim ho kajah in le kathanom lheh jeng in, insung mite jong la kan sauvin, chuteng le Church Choir hon jong Pathen vahchoi la ngeitah in sahpeh uvin. Kagel in ahile, number 1 a kasei nom chu, 2021 kum a chun Covid lai ahi jeh chun houin jong ikai thei tapouvin, hiche chun KCBC kakaina houbung, nungah gollhang ho hi chapang jeng, chapang tamjo lou ho hin thina in a kivailhahna la ho hi het talou jeh un kapona in, ajou teng le khang hung che be hen lang le ahin het lou diu, la thah bu a khat ani seh seh hita chu thilhahna la ahin sah sah jeng diu ti hi kagel in ahile kapona in kahet kham kham in hiti chun thinglhang a kona hung potdoh kahi chun thinglhang a hin, houbung la jong tamtah chinpha akinei jin chuteng le la thah bu jong hi a number jong sei, index a kahol behseh lou hena kei hin. Tia chu ipi ti ham, ijat ham tile, hijat chu kati jeng chu. Ka baihat jeng hin la thah bu ding, kona tuin la thah bu sa houbung lai kaha baihat chu kit tan. Hiti chun keiho houbung a nungah gollhang ho chu, choir conductor pa, U Thangbem toh kakitho hon in, houbung la hen lang la thah bu hijongle, hiti chun thilhahna la ho hi tampi tah kahin hil hon in, 20, 30 lang jen kahin hil doh hon joh he. Covid sunga chu houin kikai thei lou jeh chun, nungah gollhang ho chu, nilhah khat le mun khat a kakichon lou pa hita chu kahil hon. Ahile, ipi ti tam tile kahil kho, kahil chai hon ding kon lang hin. Kei chu insunga dingin kahin hildoh kit in kanu in dalha in ahile, kanu long chun kasa bep seu jeng in, amanin kanu thi jou, ni li jouvin kenga, echema kanu neo, ama hung thek in ama chunga jong kasa kit uvin ahile, ipi dinga la ho hi kana hil khoh ten ham, ti hin kei hin lungneo na kana nei jin ahivang kakipah kit in kanu teni chunga la kisa khalou tamtah kasah doh thei hi. Pathen in eimanchah hi nungah gollhang ho, hitobang hil thei a eikoi jeh in kati kit in na, Pathen kathangvah kit in ahin. 2022 kum a pat na chun Church Choir conductor hi lhasam pum lona kahin pui in, hiti chun aban ban in ahung kiche in tu jan hi kiti mai hen lang, tunai cha chun ajo Church Choir a ahin sah u chu, Kaboina Gam Leiset ti la chu kahin hil in, chuteng le tua jong kahoulim chai teng khat eisah peh kit diu hin, gamvah em hoitah, hiti khat jong, thilhahna la mama na, van gam ngaina la mama khat in sahpeh kit un. Hiche teni kahil jong kakisih kit lheh in kahil chai chai le kapan eidalhah kit, kapa lung chunga sah thei dinga hung thil a kangaito ahile. Ipi dinga chu hoi kana hil ji ham kati. Thanopna thei ho na. Kakipah tange e tu vangin ti ho. Ahilou le, la chom chom ga nem lou lou na ga kil ho na thei la ho he kana hil hita la kati chu tuna jong chu kalungthim ahivanga. Kapa lung chunga sahdoh dinga la ni jong kana hildoh kit ho kangaito kit ni jo kasei bang. Kakipah kit in hena. Ajou teng le church kon an sah kit diu hi ni chi jong hi. Hiche teni hi Pathen in pha asah ahile. Recording Charles Square hon, houbung sponsor na noi ahin, chuteng le Lanna Yang sponsor aumin, tuni nikho ahi recording la khat kabol diu ahi, tuni Friday hilou ham. Tuni lha ahi recording khat kanei ahin, tunin kapa in, recording chomkhat eikhongaisah tauvin recording kahung bol theilou diu ahitan. Tuni la kasah ding u hi keiin thagum a kalo ding hijongle, tua lou ken Charles Square an sah diu hi, ken sponsor kahin bol ding ahin, ti hi kaga phondoh nom ahi. Charles Square ho jong kathanom lheh jengin, ngeitah in la eisahpeh uvin nachunga kipa thu kaphongin, BYF ho ahin tujan khovah helin jan hi, kapa bei a pat in pung 10, pung 9 langa hi khatvei hung bei ahin. Hung bei kati dan chu pung 9 lang hin khatvei hi kapa hi ahung hai tanin, chomkhat jouva hin ahung haidoh kit in. Ahivang hiche kal a jeng a chu ka in u hi mi hung dim ta chu, min eikhohsah dan u chu kavet ahile. Ahile chomkhat jou phat in mi hi ahung theng kit uvin. Pung 12 vel a hin kapa hin eidalha mong mong tan, hichan jong hin phul helou a chun phulim phul mi hung bang kit jengin, hitichun hin bom uvin. Tujan khovah helin jong hitichun kapa hi, ajo a haosapun asei banga chu thidah gin masanga pat a nungah gu lhung hung lhung uva lenkhom abol uva khovah hela tah chu khopumpi a nungah gu lhung ho KBC, TBA, BBC, ahilouleh, keiho kaina Independent Church. Boncha kei khangthah ho tamtah leitol dimsetna, insung dimsetna, inpolam dimsetna, hita chu eito khovah piuva. Pathen vahchoi la, khovah hela eisah piuva. Tua jong Charles Square ho, tou khovah uva. Ina jong kicholdo louva, tou ni lhum kei kit diu tua, kapa lung sunga. Vahchoi la jong ni eisahpeh kit ding kangaito in ahile achung uva hin seijou lou kipa thu kaphongin ahi. Kapa thusim kasei masan kipa thu kasei masat nom in ahi. Kapa hi ka topic chu hi gakhel kit tang katin kapa hi. Kei jong hi phat sot pi hi Delhi a private natongin 2006 ka gollhang hoilai tah, tua ka gollhang poi kati na hipon. Ka gollhang hoilai tah na. 2006 a pat a 2020 chan gei chu Delhi a hinkho ka gaman e. Hinkho ka gaman tile nom mo in na, hoi mo in. Company a, private company a na ka gatongin, hitichun, COVID-19 jeh chun, company ho atamjo kikha phat a chun kahung doh in, kile kit talouvin ka um in. Hiche masang 2018 kum a chun kapa hi nasatah in JNIMS Hospital a lhani dehchet Christmas New Year hi JNIMS a ka u lenpen nu lamkaina a kanaote ho ahin hitichun, Insung mi ho, pailanga, kapate ho, kanute ho, kaithei mana, kanute ho, kapate ho, kanaote ho, boncha keiya, hita chu, kapa hi JNIMS a ICU a sotah a ana um a, athi dinga ana kisei, pung ging jouse hi kapa a dinga aginmo jeng u ahi. Ahivangin Pathen in haina hu ahin pe kit in, ahung damdoh kit in, kei jong 20 in kahung potdoh tan, 20 a kahung potdoh in, kapa hi, 20 21 a hin kapa hi kanu thi masang a hin ahung dammo kit tan, ken hichea chun JNIMS a mama kana po kit uvin, JNIMS a kana umpi in, hichea pat a chu ken kan boipi ahitai kapa hi. Ka u te ho, kapa te ho, kanu te ho, kasopi te hon aboipi poi kati na ahipoi. Amama kasatah a kaga boipi pa chu kasei bou ve na. Kei kasatah in JNIMS Hospital kana jon in, hitichun kan boipi in, Pathen lungset in thohna anei jin. Kahung kile kit lhon in, hitichun kapa thusim bou kan sei dia, kanu a jong sei pong na tunin, kanao a jong sei pong kata, akah lah chu kanu le kanao thusim jong um dia hin, chu sei tapong kating, kapa seh seh kan sei dia hin. Ahile abana hi iti kit tam tile, Kangpokpi Mission a hin kan admit kit tauvin, phat chomkhat jou hin, Kangpokpi a chun ka u toh, ka u hi alen pen ahin, ating akon didi neocha khat ahin, ahivangin fel pen tah a kanei nalai jeh hin ama hi ka umpi kit in, ka u toh ka um kit lhon in, hitichun Kangpokpi Mission Hospital a kona chun kan adam in kan kipohdoh kit tai. Abanin iti kit tam ti ahile, 23 gal ahung kipat jou jou a chun December sunga hi 27 December, Christmas New Year kikah ahi, keiho church choir ho hin video shooting kana bol un Senapati langa, Milong ho houin langa jong shooting kaga bol uvin. Hitichun nilum hel in 27 ni chun, 27 December ni chun, ka phone hi silent na ka koi jin, ajeh chu min eisuh boi lou ding katin silent na ka koi jin. Nilum hel a shooting ka bol u ahile, kho ahung jing tan, kho ahung jing phat in, houin a bol ding ahi, bu neh a, houin a chai ding a ka um uva. Houin kahung lut uva, ka phone kaga vet na ahile miss call a, miss call chu na thang lian jun jeng in ken hon chan call kaga le bol ahile, hepa hi hitabang dinmun ahitai ti. Phul le helou ma chun kei jong ka lungdong lheh in, athisan along tai, akam a thisan along in, hoilai lai thisan along in ati ta. Kei jong hitichun, amo pen kei vang a chun ka dalha in, kapa chu ka del in, hitichun Kangpokpi Mission ka delpi tan ahi. Kangpokpi Mission ka lhun uvin, ama hi Kangpokpi hiche lai mun a hi medicine doctor umlou jeh in ama hiche lai mun a kijen thei ponte. District Hospital Senapati a eikom u tauvin doctor hon, chuchun ajan jan in ka naote ho, HMR ka naote ho toh. Koi koi kahi tong jong kahe tapon. Kapa hin, HMR kapa hin, kalai hin jan a podoh hiuvin, ati hin, ahivang doctor ho chun, podoh jeng dinga hoi sei kit u kapa, noplou sasa chu, kinga ka naote ho, ka kihou mat uva hidah chu, kapa te ho toh, ka kihou mat uva, kanu toh, ka kihou mat uva hidah chu, District Hospital chu kana jot jeng uva jan jan a chu. District Hospital in kana um kit uvin, District Hospital a chu New Year kaman ding tam kati a, lunggim tah a kaman ka um lai in hiche hospital koma chu bu hotel umlou jeh chun bazar lang peh a kicha bu ka kila kit jeh a tah chu hospital a chu bu kine jeh in ka bu lah na te chun 30 ni chun jing teng le na um nalai uva New Year na man diu le ka 31st midnight service na hung diu, ka hung pui diu hospital a midnight service bol uva, an ne khom bol diu teng le hospital a ka hung thah kit diu ahi tiuvin na. Ahivang Pathen lungsetna jal in 31st ni chun doctor hon discharge in bol uvin New Year chu hilai ka kiman thei tan. Ahile phat ahung che, ahung che, ahung che kit tan ahile jan khat hi ajing chu Father's Day ahin, hiche jan a chun pung 11 na kona hin thina mi ka kou va hin mun ni a mi thina um kit in hiche jan a chun. Thina konin ka hung in 11 vel a ka lum ahile, ka hung khah ahile, khatvei hi ka hung khang in ahile, pung 12 ahin, husa khat hi ka jan ahile, husa ka jah chu angei tapon, chuvang kapa hi kati kit tante katin, ahile ka hung tho a, Chun kapa lupna lang chu direct a kadel jeng ahile ama hi akhup ba pavut na umin, hiti chun ana peng, ana peng, he pa, ina ti kit hitam kati na hile, ka gas chu kasang e, kaduh kadah ati na hiti chun jan khovah hela chu, kanao toh, Niniang toh, neopen nu hi galjam ahin, ajipa hi kivahna ding service dang neilou hijeh chun, Delhi langa private company a natongin ajipa jong hin aga umin, kapa hi adammo mo phat na hin, April langa pat na chu dammo ahitan, adammo mo phat na ama hi aneopen hin se in akisong lel in, ahung doh in April langa chun. Ahile, ama hi toh kahin boipi lhonin, adang kanaote ho, ka ute ho, ahiloule kapate ho chun eiboipi poi kati poi. Amuna um keini kahi jeh lhon chun, ama hi toh jan a chun kaboipi lhonin, ahile kei hi tuchung hi angol kabang jengin na. Kanao chu kanganse kit in kei chu kaga imu kit tan ahi. Ahile kanao in thou kit in, he pa hi ahithei tapoi, ati kit in kei jong kathou kit in kho hung vah tai. Kho hung vah phat na hin, chulai kanao Boithem ahungin. Ahile ama hin BP vetna agala in, BP vetna ahile, a BP lhomcha bou ana um tan. Ahile ache kit in, oximeter agala in, oxygen kacheck kit in, oxygen jong themcha khat bou ana um kit tan. Apeh peh na, hospital kajot lou vale kapa chu amuna kathi den sah diu phat na chun hospital kana jon uvin kapaneo toh, hiche nikho chun kana che lhonin, doctor kalhun phat uvin test a chom chom bol uva ahile amahon Senapati gate vel mun hi eikoipeh tauvin, hichelai muna hi ama kijen theilou ding ahi, ama hi private hospital a ipi ipi test kibol ding ahin, Gate vel hospital. Ahiloule, Guwahati langa napoh thei jong le aphat cheh e eitipeh tauvin. Itobang dinmun hi chu kihet lou vanga chun, Guwahati lang sang gei sei phat kei kisun lel nan kadim tan, kalung aneo tan, kasei bangin ji neilou la kei jong chapang tobang kahin kalung amo aneo neo jengin na. Kalung aneo vanga chun kakha kapet in. Ka u toh, ka u doctor pa kakihousah kit in Delhi langa konin. Hichea chun ka u hin final decision ahin la in, gate vel a ana pot tan tin, ajeh chu ama hi district ahiloule government hospital a um hijongle ama hi room chom, room khat changseh a um ding ho ahitan. Ka u hin general a um dingin eisei jengin kalung ana in na. Tunin ka u jong ana ngaida hen lang na. Private a chu 4000, jan khat a 3800 ijat ham khat ahin. Jan khat a 4000 chu a it ham, apa it ham kati nom jing e tuna ahi. Nurse hon kihoupi tem, ong tam general chu ong tam e ti nei nuam nuam kapa chu hai le hai thei lou. Ama natna chu private na, private katin special ward na um ding, midang toh kimuto behseh lou ding. Hai lhasam ahi jeh a chu. Aso, so, so tan te kati, ahivang, ka u thusei chun kapal nom lou jeh chun, nurse ho koma kache ahile, full, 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 full jeng tuni chan geiya ong thei poi, ong thei poi. Room chu ong kha mong mong lou hi. Ahile, ong kha lou, ong kha lou, chan geiya kong potdoh. Gei vang chu ong kha lou ham kahe poi na. Numei ho, nao nei ho umna vang chu ong ong in. Adang vang chu ong poi. Ahile. Hiti chun kei hin kachim poi. Kanao, kachapa Letgouthang toh kaumkhompi lhonin, kaumpi lhonin Letgouthang jong hin. Apu hi kei sangin aha jen jo e. Jan jongle imu louvin apu hi asasa in hiti chun aboipi kei jan teng ka imu jin, jingkah lang teng le kathou jin. Ama hi jingkah teng le ka imutsah a. Breakfast kanehpi a, kaneh chai hon teng le ama hi ka imutsah jin. Sun teng le ama hi kadamlou a kicholdo sah. Hiti chun, hinkho hin kimangin gate vel a kon ahung kipotdoh tan. Kahung potdoh uva hin, kahung lhun neo a jingkah hin ahai thei kit tapon. Ahai thei lou phat na hin, kanu Phalbem phone kabol uvin, hiti chun ama in oxygen hung la uvin, atin kei jong kapaneo toh kalhai jet lhonin, tichun oxygen chu ama koma cylinder aumin. Hiche cylinder chu ama kom ipi pi ham vat ahi chun, a regulator ho, hoilai lai ipi vat ahi chun, muntin a kalhai kit lhonin, regulator ho chu, tupa Khanpu ama le a family, ama le a insung miten regulator jong ni in pohdoh pi kit uvin. Hiti chun aban ban a hin, hiche nikho a pat a chun oxygen a hung hal ahitai. Kapa hi lhani val jen hi oxygen a hung hal ahin. Ahile, concentrator hi kanaote ho, HM a kanaote hon ahin pophei uvin. Ahile, hichea chun oxygen chu kahung, oxygen langa chu sum kahin pai lhom tauvin. Ahile, chomkhat lou phat hin light ahung duhdah lou phat in stabilizer umlou jeh chun, concentrator chu light a ahi jeh chun akai jou tapon. Full light pe jongle oxygen level chu 60 jong lhing jou ji talou. Hitabang chu hi phat le chun, oxygen hi phat seh a lhet, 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 lhet jeng ahi tah jeh chun cylinder hi ni suhto ngai kit dan chapa na ti chun, kajolpa, kapu Sehmang, ama jong damlou ahin, amaho hin oxygen cylinder khat an, cylinder hi extra, ana koi uvin chua chun, amaho ang chu kaga mang kit uvin, ahile chomkhat lou phat in vangphat um tah in, Mission Hospital a, oxygen hi akhel khat hin khel a khat, gai khat ding chu hung hi thei lou phat in chun oxygen langa lam, mopopa iti diu ham, Pu Haoneo, ama hin, ama hi kakihoupi kit uvin hiti chun oxygen hi ni kan koi tauvin. Ni kan koi uvin, alen ni kan suto tauvin. Chua chun kalung mong sot jeng in, chomkhat lou phat a hin, akichai ding kol langa hin oxygen cylinder chu thum kan suto kit tauvin. Ahile, thum chu suto lou va ahile, boi thei dinmun hita, nikhat 24 hours a chu kasim ahile, thum kan man lou ta chu. 1500, 1500, 1500 chun gom ahile, 4500, 24 hours a chu 4500 kan man lou ta chu. Kipa um dan, dan chu, oxygen hi ni hung kichai tan, ni teni chu, khat akichai tan. Sorry, aina hi ni akichai tan, khat man hi ka, ni, aman kapeh got na hile, khat man hi kapeh ahi, aman hi kapeh le khat man bou chu ala uvin. Ipi jeh ham jong kahepon, kei chun khat bou anchoi got nam kati le, hung phat le ni anchoi tauvin. Khanpu le insung miten khat hi ahin kithopi u ahi ati uvin. Ahile khat man jong chu eile peh kit uvin ipi thu ham kati ahile. Oxygen in charge pu, Pu Haoneo in free a ahin peh ahi ati kit in kangaito ahile. Kakipah mama jeng in kapa hi min angailut dan hi. Oxygen lhenga che ho jong hi koi dang ahipoi, kanaote ho hiche laiya veng sung ahiloule kahoubung sung uva ahiloule, khosunga naote ho hita chu eingailu ding Pathen in eisempeh u chu o, mi tamtah hi. Oxygen jong kalah diu, agari u jong kipohdoh diu, thao jong kasun kha lou. Hita hi eiboipi uva. Kei hi kapa eikijen sah u chu. Jan teng jong adon diu chini bong no hin kichoi kit uva. Hita hi eibol hi kangaito ahile. Tunin jong kakap nom tapoi, tuna hi kapa lung chunga hi ka jeng ding kati chu. Ahivang la kahung toudoh uva hi kamitlhi long behseh lou ahitai na. Ipi jeh ham tile tun neivoh dan u, houbung mi, khosung mi, keng le kanga, sopi u le nao, kapi, kapa dinga kapute chu, apute chu keiho a jong kapute u ahin, kapute ho Motbung a ahin, chuteng Mongbung a ahin, chuteng adang dang kaidil man sunga, kapa pute ho Sangei, ahiloule, keiho pute ho, chuteng le, kanaote ho, kachate ho, pute ho, ka u nao seitan, hiti chun, mi tamtah hin tuna nihung vop uva, mi a, mi banga nihung sem u hi kangaito ahile, kapa vang hi, mi vangpha, mi hampha ahi ti kaseidoh nom in, ipi jeh ham tile Pathen ahet jeh a, Pathen in apanpi ding, tuni chan geiya pe chu. Lhani jen tol tang kha lou a um ta a. Lhani sung ji, lhani sung hospital Senapati a jong chu. Kalhun a chu Senapati kajon a chu nga nungse kit leng. O, Senapati a vang hi kahung potdoh ka koima toh kimuto lou ding ahitai. Sum le pai hung pe hen lang hung vil hen kati poi na lang khat a sei te chun mi hin koi popo hi jeh ma hung tapon te kati. Kalhun uva pat in kahung doh gei mi chu ta kikai mat jeng mi hung vil, hung vil, hung vil jeng u. Kaginchat lou lou hung vil jeng u na. Ahile tua jong athi nilhah gei a. Hita chu mi eivil hi kangaito le kapa hi. Ama le ama kijenna hi atam jo ahi. Ka u teni jong sum apodoh hon nai, kei jong kapodoh nai, ahivang kapa hi. Ama le ama hi kijen ahi kati lou tuna hi. Ajeh chu angailu ding Pathen in mi ahin pe a. Sum a kithopi thei nan kithopi a, chini bong noi choi den chini bong noi hin po a. Jan pung ni pung thum gei chini bong noi cha ka om vang a, chini bong noi thung lou pi chu o. Bel cha bu kim lou kiti te chu abang jing in chini bong noi ijat ka om vang va hi thung lou. Theitui jong ijat ka sun vang va thung lou. Chan gei a hi Pathen phattheibohna kapa hi achang in keiho hi mi lheh lheh kahi uvin kapa jal in. Kagel ahile, kathanom in, kakipah in. Khat kaga sei got, chu kaga haimil tan. Kalung alhom in, kasei dinga kakigel hi. Tamtah hin jou teng le, kan geldoh teng le, insung mite phat hi jong le kan sei, hin sei kit tang kati. Kaga gel got a jong le kageldoh thei ta hih in na. Ipi hile, tuhin, kan geldoh jong le apha hin tin, kan geldoh lou jong le, kasei ding nei gelpeh jeng uvin lang. Phat jong chu kan lah sau ahi tan. Kasei lhing lou pa, kageldoh lou pa chu kan geldoh jong le hin sei kit tang katin, kageldoh lou jong le, kan sei kit lou jong le, alhing in seh nei nei na lah peh tauvin ti hi, houbung mi, khosung mi, king le kang a, nu dol, pa dol, pi dol, u dol, hung kalsong ho, asopi te ho jouse anga nei hethem tauvin ti chu achaina penpen a kaga seidoh ahi. Tuin Church Choir member ho chu hung hen lang, Gamvah Em Hoi kiti la chu ning sah peh teu le chun kipah min ti, chuchu kei phat man na jong chaina hung hi tante. Phalam louva kahung dingdoh kit jing ahi. Gatevel Hospital hi Sunday ni Father's Day na a kana lhun un ahin, kapa hin Wednesday ni a eina lhah ahitai. Tuna hi eidalhah vang ahi. Wednesday ni, ni thum chan ni a eina lhah ahitai. Ajeh chu ama hi amit asingin, lupna hin taona mangin, bu kaneh lhon ahin, kanaopa chutoh pung 10, doctor ho round ahung, kangah lhon a le, ahung lou phat na chun, hedoh hite kati ga neh lhon ahile, kapa hi anom tabe, tuni tah chu nom nasah lou ba, nangho ahin tin na. Ahile kei hi kalung adongin, kakhut kichamin ipi natim hepa, kati ahile, nom nasah lou ba ham, ken vang nom kasah ba le tuni chu atin na. Ahile kei jong kalungthim nom tapon, chua hin kakhut chu kakicham bu kane tapon. Ahile taona ahin mangin, taona ahin mangin. Kei jong kalung adongin. Ahile taona man chu amen ati pai kit in. O, kati kei jong. Ahile chomkhat upan hin taona ahin mang kit pai jengin. Taona sot tah mangin eivailhah in, ataona man a chun, jo asei bang a chun, hoilang lang dulen lang, hoilang lang chu apha jeng chu kahet kha louna gamgam chu apha jeng na. Vannoi leiset chu apha jeng chu. Eivailhah chu mihem hi nikhat thi tei ding ahin, Mangboi, lungneo hih in boi. Aman asei chu, Nening toh Hengoulen bou asei chu o. Nening toh Hengoulen vang hi nahin vet tup ding ahi iti chu. Adang ho chu angailut lou lou pi chu. Hengoulen hi nu lou pa lou ahin, Nening hi aneo pen ahi jeh ahi. Kei hi eisun ham kahepoi na. Imacha kahilou vang ahi. Eisun ham kahepoi. Nening le Hengoulen ati in na. Pathen a nahung kibulphu diu, Pathen nahet lou diu. Boi, napengthah lou jongle, pengthah in eiti chu kei jong chu na, chuna chu counseling eibol kit jeng chu. Kanaote ho, ka ute ho jong counseling abol chu, chuna chu. Sot tah taona man doctor round hung ta, ahivang kapan amen ti theilou jeh a doctor ho kile kit uva. Ahile, taona man chai phat na hi doctor ho chu hung tauva chu. Ahile ta, doctor ho jong chu kagel a ahile, ipi seinom lou vang chu lungmong thou vente kati chu. Hichan geiya dammo tah a taona man jeng ti, ati mai thei chu. Ahile kapa hi, abana kaga sei kit nom chu. Phalbi, nipi thum lou, pung 3 a hi thouva taona manga che chu. Keiho hi, abang le kachim u chu, mi ipi kapho jiu chu. Mi imut nop lai tah tah le hallelujah tia, hung potdoh a, hallelujah, amen atia, jan khang jan vai a, abang le sepai hon amat uva, lampi a, hen khovah a kei uva. Hita chu, hesoh genthei jong athoh kapan asei chu ipi ham tile, thilha jong kamu ji ti chu. Midang hen lang le, che lou ding ta chu kapa hi. Mi lunglen Pathen tahsan ahi jeh a chu, ana che che jeng chu. Jan khat jong hi, hiche lai, T point, cross point line tah khu iti diu ham na. Hiche lai don tah khu. Army ho hin amat uva, overcoat khat a apeh uva, adin khovah asah uva, adalhah u ta chu. Midang na overcoat chu ana kipoh ding ta chu. Overcoat chu lingtho chunga adalhah a, ama houin langa taona manga che. Ajingkah kit na jong deu louva, MC hat lai tah chu, hin MC hat lai tah chu, sepai jong ahat lai tah ti dei jeng ana. Hitabanga chu deu lou tah hi, kichatna thilha mu jongle kicha lou, sepai mu jongle kicha lou ahi taona ana mang hi. Ahile ahung dammo phat na che hi tapon, in muna lupna taona mang den kit in, hiche langa kaman chu kahet lou hi chu. Ajo a, Lamgolun pa, kanaonu Hesiji pa, ahin sei tan e. Vannoi leiset a het jouse bin akut chu, kabeng sung ho jouse, aumdan khat chu, Thangboi te an pha pole, tupa Thangboi, loinu Kimboi, Vumgoulen, Paongaisang, ati a, abon chan kei va asim lha a, ta chu, an ko cha cha, an ko cha cha, taona manpeh jeng chu. Tulai kapan taona manpeh lou kithei leng, ahet kha lou ho bou manpeh lou chu. Ahet kha jouse hi taona manpeh hin, tunia hi kapa taona o cheng hi thip dei hitan. Atu chate hin ama taona banga hi taona kan man jou diu nam ti kagel ahile. Katahsan lou da kei jong taona khala samin. Kapa hi, Achaina pentah a kasei kit nom chu ipi ham tia ahile, tuchung athi ding kon ahung nal lhah ahin, eive jeng jeh in dan hi seinom anei ding ahitai. Kei hin seinom anei ding katahsan lou chu kapa hi genthei tah a bon ICU a nam lai bon hin thei a le tua bon get well a chu ICU a um dinga Senapati mission ten eisol u hin ICU a umsah pouvin, vana umsah uvin ahi. Avana kaum uva bon, ICU a kaum uva bon, thilouva toh avana kaum a thi ding chu katahsan lou chu. Hung dam kit inte ti chu kakinep jeh a kapa, eive jeh mitchang le, eive jeh, ipi ham pa kati jeh chu. Ahile, jingkah khat ipi ti tam ti ahile, iche talou diu ham Mangboi, iti ne, he pa hile iche diu ham, nalup hila em kati chu. Ahivang, adang sese a chu ka u teni jong het hon den che masa o soh lou hita chu, pao lou hita chu. Apao lou jeh a chu, sign a kakihet thei ning uva chu kaum lou pet uva thil ngaichat khat ding um ahile, thil khat suhging ding, cylinder, gas cylinder khat voh ding a, tenggol kakoi peh uva, tenggol chu one, two, three, avoh ni nom kit jeng na, eisuboi kit u chu. Thil angaichat jong avoh, angaichat lou jong ahin voh ging ta chu achai lang lang a chu na, agin chu ngainom um kahepoi. Ahile, chuni chun apao thei lou vangin, ahung mot pao tan, ahung mot pao le kapa chu hung paodoh tan, o, kapa hi alou ho hin ajo behseh ahi, ahivang, ahung paodoh tan, ahung damdoh ding tai kati chu. Ahivang eikinepsah chu. Ahile, avo chu ging kit talou. Pao kit talou ta, mil ta, amit jong hah talou. Ahile ajinga hi, jingkah hi, ta chu, amit hung hah kit. Ihin ja min tin, ja hi kham, hepa kata kanei ahile, Viva ti chu. Viva hin halpeh uvin ti dan hin, Viva chu, kanaote ho kahalsah in ahile, thi khat hi nan don in. Hiche hin, oats hi kanehsah jiuvin thi khe, abang bang le, kahonpi jat jat na ne jin abang bang le, thi khe khat ani a le phatai, kava tai iti jin. Hichena ani a chu achaina ahitan oats jong themkhat in Viva jong thi khe khat adon in, hiche a pat na chu mil kit na jan hi a chu eidalhah u ahin. Chubang a seinom um a, eivet jeng a ken kana doh le, hepa ipi ham nasei nom. Ken a kanaote hon lha tan, hepa koima nadei dei kisei tan ti hoilanga che dam. Imacha ti hin ta kati chu. A condition chu avet na amahon ahet nu hi ti ahin, kei hin, imacha kasei pon, alha jeng kahepoi, taona kamang jin, hepa, kapa hi, ahinkho hi nangma thu thu, nangma sem ahi, nangma thu thu ahi vang, pa achaina teng le, pa damsah in kati ji chu. Pathen khut a kapehdoh jeh vang, achaina pen a chu request kabol kit jin a. Damsah in, ajeh chu kapa hi kahin sei banga chu, tongthei hijongle, bench bei a natoudoh ahile, ilungmong a chu tuna hi. Katoh ban jong hi, iti katoh ding ta ong. Ahi September, October, November, December, lha li kanei nalai chu, katam thin nadi hepa. Lha li sung o. Katoh ban ho hi, katoh jou thei ding ahi, vana kona hin taopeh ding hi, kangaichat chu ahi e. Chuteng le mipite ho jouse koma katao nom chu, kasei bangin lha li hi phat kanei jin, katam sung hi. Houbung in eingansena le Pathen in eingansena banga katoh lhum thei dinga, chuteng le in langa kanaote ho toh kikhoukha thei ding uva hi, nataona uva hin geldoh jing diu hi, chaina pentah a katao hi, kakiphalam lheh jenge, nei ngaidam tauvin chan chu hitante. Hatchungnung hingjing Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tunin kapa chunga hin cheng khat beh kasei lou ding. Kanom pon, seithei hih jongle, kapa leiset hinkho kichaina nikho ahitan. Abana, aban teng seitange katile, hi nikho umtalou ahi, seithei hih beh jongle, kipa thu beh kahin sei nomin kanu chunga chun houlimna kinei thei talou ding tunin. Kapa chunga hin, cheng khat cheng ding chang khat sei nom in, kapa hi, khosung mi, houbung mi, khosa kapa, kapa ngailu thei soh kei hin kati man khosunga kapa ngailu lou hin hem khat cha le um ponte kati. Ka u chu jouse ngan sei soh kei tauvin, avel avel a hospital a um in phaja kona, avel avel tilouva, umna mun jouse a idel louva, umna mun jouse a taona imanpi uva, umna mun jouse a sum le pai ipi uva, hitabang a hi kapa hi ngailutna neitah a, khosung mi, houbung miten ijen nau ho hi kaga ngaito hin. Ken jong, houbung mite, khosung mite ho jouse koma cheng khat beh ga seidoh lou ding, kipa thu seilou ding kanom pon. Tunin, kapa chunga, keiho insung mite chunga, thilpha nabol nau hi keiho insung miten lethu ding tile jong, imacha kalethu jou lou ding Pathen in napehdoh nahou sanga tamjo jo in Pathen in na inchen nacheuva phattheiboh tauvin ti kahin seidoh nom in. Kapa hi mi thohhat ahin, ka u thot an sei bang. Athohhat in, athoh lhum kei jengin. Hitin, thinglhang a kipat in, kaneo uva kipat in kapa hi, kanu le kapa hi eina ngailu uvin, eina khohsah in, koi anu apa na ngailu lou um pon ahivang. Kanu le kapa hin, thinglhang a cheng kahi deh u chun, chang jong kana suji uvin, kanu le kapa hin chang ana suji uvin, ta hin keng pi kakhai ji uvin, bu kane ji uvin. Keng le kapa hi, Awai ja patna muna, oktan hang ajon jin. Kanu hi mi veisi ahi. Ka u te ho hi, na ngailut thei na, kapa hi ngailut na, kanu le kapa na kidang in. Ka u te ho pasal ho thum hi. High school na kaisah in, ka pi na umpi in, ka paneo te ho ta na um uvin. Kanu hi veisi in, kapa hin achangseh in na atong in. Thinglhang gam a chun, chang tin ja thum tin ja li hi, kana la uva ahile. Kapan achangseh in apo jin, tin, genthei tah in hinkho ana mang in. Ken jong kajo kham kham a chun kapa toh kana kithopi jin, kanu hi aveisi in, kapa, kapi in la, ka u te ho umpi in, lekha sim le uva chun. Kapa hin ima jouse ala bol in. Oktan lang hin oja pak ni achun, oja ani chun. Oktan lang ache jin kapa ahung suh teng le. Khat le cha jong kapa hi keiva hung vailhung khat le. Thinglhon khat beh ahin pot un a kapa hi. In hung vailhung ahi. Ka leitol chu thinglhang a leitol den tah hin ka leitol chu kibol ding sah e kapa. Tin hin koi kapa hin chan gei a hi, eina ngailut nauva, eina khohsah uva hi, ahin. Hichan chan hi in soso kei tan. Atu achate ho jouse jong, atute jouse jong, achate a kona atute ho jouse jong amu in, tin tunin. Atute ho jong, amel u, alim u, amin lou ho, akimu soh kei tan, Pathen in tuchan gei a hinkho ahoi peh a. Tuni chan a, atute ho damna, achan jeh in, Avel in Pathen kathangvah kit in, kapa ingailut nau lungset a, ti a. Kei hin, ijo a ka un jong ahin kapo jap hin. Inau, kai go le hin. Kapa hi, jingkah khat hung le, kapa hi, ati a, kapa hi kadon ji va. Akihei ji le, akitang ha ji, avel hin. Avet to hin lou hin. Nikhat in, kapa hi ahin sai. Athanop dan dan chu kapa hi jan nom tah in eimu, ajing nom tah in eimu, lum kei he pa, nathanom ham kati. Kathanom na lom lom e, kadam dam kai go la te na kati a. Kipa thu kaga sei le ti. Kapan la sei man tapon, na kai go la. Insunga, pa na ngailutna na thilpha bol ho jouse na masang lampi a na insunga. Pathen in na hinkho lum kei in phattheiboh in ti kaga seidoh nom in, tuna vang hi mina kaga ngaito ji le vang. Kapa hin achate hin chanu adam cheng cheng hi thum le pasal hi li hi ka um uvin. Keiho sese hin kapa pan hi. Kabol doh lou ding katahsan. Hepa, nachaten kalungdei louna kaseidoh, kaboldoh ho jouse ka u sa, kabonchauva nei ngaidam ding. Kapa koma ngaidam kan thum ahi. Hon jong na chunga lungnom a nei imacha kanei poi Hepa, lungmong tah in na dalhah nachate natute chunga hon in taodoh ding u ahi, Kapa, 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 hon jong. jeh a, seilou ding seilou jouse nangma nei ngaidam uvin lang. Cheng khat cheng cha kasei kha ama ahile, Pathen in boncha dinga phatthei boh tauvin ti kan chu tam. Hitabang phat pha eipeh uva, Hatchungnung Pathen kathangvah e. Tuni kasei nom chu, insung thu hi themkhat kasei nom e. Tuchun kapa Johen, achate a konin insung thu, amaho thusim jong tamtah ngailha tauvin. Ken chang chun sei pong ting. Tua hi kan sei nom hi ahile, keiho insung thu hi themchan kasei doh nom e. Kapu hi, kapute hi ni kanei un. Kapu Paolun le Pu Paodou. Amani hi ucha ahin. Ahile, Pu Paodou chilhah ho chu tuna insung mite ho, amaho hi. Keiho insung hi Pu Paodou chilhah lang chu kahiuvin. Pu Paolun chu ahi kit ahile, tua Lalkhou te ho khu, amaho loi khu ahi kit in. Tua kasei doh nom chu ahile, tuhin kapate ho, mi upa ho jouse, insunga boina hihen lang, kipana hijongle, eina lamkai leu le, asei ding, asa ding chu, kapate ho, mi upa chu, tuna achaina, kapa Johen hi ahin. Ahin ama ana um vang chun, hitabang lang hi, insung thu lang le, insung kivaihomna ahi teng le, kapa sei le, ama hin, ima jouse ana gon tuma, kapa hi aga doh jia, ante ti teng le, keiho hin hetsah jiu ahi. Kiti chun, hiche kapate ho chilhah a kona chu ahi a le, mi upa hi, ko Thangkholal ahin, teng le, Kaikholang ahin, Thangtinlen, amaho thum hi, Pendola, mi upa cha che ahiuvin. Keiho loi chu ahile, aneo lang kahi ta. Ahivangin, tua hi, kei hi alen loi, alen pente insung kahi vangin, milaipa chapa alen pen kahi. Ko Thangkholal chu ahile, alen pen ama hi, insunga mi upa hi, ve hi. Ahin ama jong matah a eidalhah jeh un. Ama imacha abol ding le asei ding chapa khat nei vangin. Hiti chun chapang ahi nalai jeh in, kapa Seilen hin ima jouse ahin gon jeh a, ateng le ama khel a kei eina manchah jeh a, tua chu kana bol jiu ahi. Hijeh chun tuhin insunga upa, kei pu chun ahile, chapa thum anei hi. Teng le, amilaipa chu ahile, kapa U Pulam. Amapa chu amilaipa ahi. Tuna te hi ahile, aneo pen te ahiuvin. Upa lah a chu iga vet na hile, tuna hi, pa Johen hi achaina ahitan, hijeh chun insunga kona, insung miten, insung soh a, pa toh, insung kah lah a, amaho thusim, adammona hihen lang, lhagao lampi a hihen lang, tahsa inchen lam hijongle, athusim u chu ingailha tauvin. Kei jong, aneo loi kahi, aneo lang kahi vangin, tua pate, chate lah a dinga chu kei alen pen kahi tah ahin. Insung umdan hi themkhat beh gasei lou ding kanom pon. Seidoh dinga kilom hijongle, kei ngaito dan chun, insunga upa ho kichai suh ta, chate khat beh in, insunga lhamonna seithei, kibol thei hijongle, Insung mi kalheng a chu themkhat beh gasei lou ding chu lungmo kasa ti a chu. Kahung dindoh hi. Insunga kona kanaote ho jong chapang ngol um tapouvin. Lekha lam hijongle eisanga chingche ahitauvin, inchen lam hijongle eisanga inchen khosah bol eiche ahi. Tuni hi kangaito le, tuna ipa thi hi midang thi toh kibang kasa pon e. Midang athi ni le ahung jousen, insung houlimna ahiloule ahoulim jouse, atou jouse ingailut ahi. Ahin tuni hin kangaito le, Semang jo a, min neibop dan le min neikhohsah dan a kavet le, kagol uva hitam tin kagel le ati. Kei jong loupi kasang ahi. Hitabang thina, hitabang a kin kibol le kin nei a houlimna mang jong koima kamu kha hih lai ahi. Koima chan jong labung asah kha lou teng le, kipa thu sei jong koima umlou, ahivang tuna thilonna ti koima chan asei. Jani camp isah u jong chun, hiche a hi mi dimlou ding nampi hi kana datmo ahi. Ahivang camp isah ho jong hi, ilang se hi ga aju pang uva chu mi ahung tou ding umlou ding ham kati. Tunin ga ngaito uvin, min eingailut dan le eikhohsah dan. Lang le lang dia mi ti se, populate lang dia mi ti se. Joy ive na le. Pathen natong, Pathen a nakipe, taona a ana pontho, ipa jal a, Pathen in athina a jong aloupina dinga, mihem vaipon jong ahin kham tanga, ama tina dinga hi hung kimangcha ahi. Hichun lhaset lou diu, tunung tupan teng jongle lhaset muiset bol lou diu. Tuna min eibol nau hi, tuna min eingailut nau hi, kihon jong kilethuh diu, lungmonna kipe diu, thasetna imacha umlou a, insunga jong kingailu tah le kilungset tah a hinkho iman diu ti kasei doh nom in, kasei kel um le ngai jong kipa chan chu tante. Kipa umin, kipa umin kati le, kapa thi chu kipa dan dan in kakigel jin hinla, Pathen in nikho pha eihin musah un, gamsung namsung eivengbit uvin, kapan thina toh ta jongle khopi sung eiventup nalai jeh uvin amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho a kapa long chunga hung kikhom amasapen pen a, Pastor pu ahin, Board of Deacon ho ahin, chuteng le ahoubung ahoubung a Pastor te ho, Deacon te ho, chuteng le haosa ho ahin, khosung veng sunga insah inlhanga, khosa kholhanga sopi u le nao, kanu dol, kapa dol, kapi dol, kapu dol, kani kagam dol, naho jouse, kapa long oma neihung peh uva, neihung jep hoipeh jeh uvin, amasapen pen in kakipah in, nangho jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Tuni nikho a hi kapa long chunga kadindoh lou le itih teng kadindoh ding ham ti hi kagel jeh a chu kahung dindoh ahin. Kasei ding jouse kanaoten ahin seidoh soh tauvin, kapa chanchin thu hi kasei nom cheh u hintin, kapa hi, jouvin kanaote hon asei soh kei tauve. Agunchu dan hi, taona lama pontho jong un, taona thip teng le phattheina jong tang ding atin le sempan. Taona hi ahung thip teng le phattheina jong tang jeng ahi. Hijeh hin kapa hin taona tang le hela, gajuh banga juhsah jing jeh hin insung hin phattheina achang jing jeng uve ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hiti chun ahung chat thei kit in maban in dammo veisetna jeng hinkho hin mangtan lungkham kham um jeng in, Kanaote ni la mun chom gam chom a um ahin. Hiche a kanaote ho pasal honpi hitoh kapa hi damlou veiset puma hin khu aman jing lai hijongle Pathen in a insung uva phattheina apeh jing jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho a hi keiman kapa long chunga tompon khat le kasei lut lou ding kanop lou jeh a, kahung dingdoh ahin. Hepa, tuni nikhon nachate, namoute, natute jousen kahin ngailu uvin, amoute ni jong, apa jenna in jong athupha hon poi, achate, atute jong athupha pouve, ti jong kaseidoh nom in ahi. Pa, nampon khat na hin tom inting, nachanun gamsunga nadou ma ding, nangai ma ding kaseidoh kha, kaboldoh kha um jongle, Pathen min in tunin nei ngaidam tan, kati a, hiche ngai kahin sei ahin. Kapa hi nampon khat na hin tom inting, kei phat man hichan chu tante, kakipah e. Nabonchauvin lemna, ngailutna le jana salam kahin bol un, phat hoitah eipeuva Pa Pathen thangvah in umhen. Kangailut tah ka u Dohen hi, kapa hin, kapen jou, lha thum jou a eina dalha, amel kimu lou jeh in, kapen masanga, ka u Dohen hin, holy marriage nabol ahi jeh in, nu le pa nei a kanei a, hita chu, insunga kingailu tah a kahung um u ahin, ka u hin eingailu soh kei uvin, ka u cha uvin, ama hin, a posting na jong gam hahsa tah Milong ho khong in ana posting a, in mun a um kom jongle, keiho ding gelna, na ha toh a natoh jal a hi, ajo a chapa Lilin aseitan, chang jong hi, mi pu val, thinglhang chang le phaichang chu kikhi ahin, tin sagi, tin gil lang peh ana pu a, ha bol a ana kibol jal a hi, keiho lah a hi alim neo pen ahi. Akiha bol jal a, keiho igel khoh jal uva hi, alim jong neo leuva ana kithoh ahin, ama chan gei ana kithoh jal in, keiho ucha ho hi, Pathen lungset in, akham kham in, hiche hin, inchen sem thim kahung um uvin, keihon jong ka upa hi dopna thei chan a kadom cheh uvin, ngailu thei chan a kangailu uvin, tuni nikho hin ahin sei sau sau tauvin kagel in ahile, apenpi ho lah a, ka u Chonmang loinu, ka u lam jong chu ahung lhung deh deh in, adang hi, ka u Lhing ahile, adang hi thusei ding um tapon, tunia hi, ka un, eina ngailut nau hi, avel in kaphongdoh kit in, kingailu, ucha chu kingailu cheh ding ahin, hijongle aman eina ngailu jal uva, tuna hi, inchen khosa kibol thei ahin, tuni hin ka u Dohen um ta hijongle, achunga kipa thu kahin sei in, kana bol khel u aum jongle, ka u koma kingaidam kathum uvin, ajo a chapa Lilin in asei bangin, ama hi, thu sei puput jeng ahin, koi ngaidan, koi ngainom louva, thudih tah kahi tah sei jeng ahin, hijeh chun inheng khosunga ahin, inheng inkom, kom ahin, pu le pa te koma jong, asei khel um ahile tuni hin, apenpi hi najal in ngaidam kahin thum kit in ahi. Tuni hin, chate ni lah tah pen, mi upa, Lilin le Vahboi hin, amani hi, pachatna kahin pe kit in, ajeh chu amani Delhi a um vangin, apa kijen aseh le, sum ahin thot un in, mi jouse ahin boipi jing un in, anu ahin, Kailun ahin, kanu ahin, abei ho a jong ahin del un in, akingailut dan u hi, ka un jong, achate ni ngailun, jani chu asei bangin pung 9 le keh vel a chu, ana kichai ahitai. Laiya che ho jong bona ima jou he tu mui tan, ahile ol ol nong ngai kit in. Pung 9 vel a chun ana kichai pai le, aman neng la du di. Hijeh chun ngailutna jal a, pung 12 le minute 15 lang hung bei le, 12 lin phat na chu aman in jong hung lhung thei ahin, ka u Dohen jong vangphat, Vahboi te nupa vangphat ahi. Ajeh chu Vahboi te nin jong hahsa tah a, apa dammo lai jong tumasang hung jen un a, sum le pai ahin thot un a, tunia jong hung lhun jong, jal in jong, amani chate ni chunga jong kipa thu kahin phong un, Semang hin, Lalal te inko hin, Vaneichong hin, Liniang hin, Lalinse hin, bonuvin, hitabang chan geiya napao, lung nachimsetna najin u hi, Pathen in nabohcheh tauhen. Nachung cheh uva kipa thu kahin phong un, keiho apenpi kei jongle, tuni nikho hin kei anga, kachate, Kosei chate, kachate ho sese ahiuvin, adang dang ho sese ahiuvin, isei bang un, min angailut dan hi kidang in, ka u hi boipi nau hi, lhani lhathum lang, asun ajan a in boipi nau hi, kei jong kidang kasan, ajeh a kachapa Lilian sei bang in, Oxygen party ho jong, asun ajan lou a, Senapati lang, hoilang lang jongle, aiti boipi jeng u hin, ka u hi, phai a ama jong chu kitahsan lou ahitan, tumasanga jong chu ijat vei jong khat hi eidalha u ahitan. Ama hi Pathen jong lungset ti dam, ama jong hin eilhah ti dam. Hita chu ngaito kit in, tuni nikho hin, mi ijat nung kakipah soh kei uvin, chate ho chung kipa thu kahin phong un, khosung mi ho, pu le pa ho jouse chung kipa thu kahin phong un, tuni hin ka u toh kilhahna achaina, kei le ka insung miten jong bun kahin silpi nom uvin, ka bete, Pu Pidongel te jong Guwahati a um uvin, ahung thei pouvin pon hin thot uvin, ka loipa Pu Leijathang, Lamka lang Champhai a um in, aman jong pon hin thot in, ka loinu naopa, Pu T. Paumlin Haokip, aman jong pon hin thot in, ka chate, Boithin ten, hiche pon ho hi hin khu uving katin, keima phat achaina hung tan tin, kasei val ho jouse, Pa Pathen le tuna kikhom hon eingaidam tauvin, kakipah uve. Kakipah in, ka u Long, kahin hom in, ban pen, i pen hihen lang hile, kihung thei lou ding ahin, kei ngana jong phat nana didang jeh uvin, tuni nahung kikhom ho lamkai hihen lang, khosunga haosa upa tengle ja dinga lom ho jouse nabonchauvin, kajana kahin pen, tengle Lamka langa konin, insung mite ho jousen jong, kangailutnau, jana salam kahin pe kit in ahi. Ipi a kapatna, ipi a kachaina hung kahethem thei pon. Insung ho hi. Asei masa hon jong ana sei soh tauvin tin, kei chu dindoh, phat jong chu chan da tange kati hin. Khatvei ni jan in kakhovah hel in min khat jong kasing pon. Simveng a ka u Niam jong hi boi mama ahi. Jan hin chulama thu kajah phat in kachul in, he o, nung a doh doh kati in kahin dalha ahin. Khatvei in kei nga ka u bei a chun Thangminlen ahung in. Tuchung hi, ama ong lama jongle, apa ahung thei lou le. Kei nga jong, ani nia nu le pa um talou, lai a jong ani nia, anu le pa um talou, ti ho kangaito ahile. Kei hi kahung ahin, ahahsa thouvin lampi jong ihet soh kei u ahin, khatvei ni jan a ka imut lou, ka ithen man langa hi, iti ding ahi de o, kati ahile, katuten, Hoinu te, ka u Niamcha te ho chun, ipi ham, hapha louna um jongle hepi, nahin phone na ve tau, imu lou jen in na um in tin, boi, kamit hi nanga kikam abang in, kati ahile, ahile, jingkah pung 5 hin chomcha khat kamit kha kaga pai in, kahung thoudoh in kakisuhtheng ahile, phone ahung pai in, titi ahi atin. Ahile, ahai tan chan a chu Simveng a ka um a, cha chu ka in lang kahin jot le, kho jing tan kahung lhun le chun, sopi u le nao, tu le cha ho hung kit le kigot ji jong um pon, jan a chun pung 1 lang chan a chun ka imu pon, kamit kaga sin pan le, gari nei pan, che tai te, atin pung 2 a chu kahung kipat toh hin, tua hung kilhun vang ahi, Jou nau tenga KBC pastor hon council meeting anei u, amaho gari chu hi dan ahin, Lamka lang hung phah vanga kahung tou jeh chun, amaho hung kigot le kit u le teng le i lampi u hi dan le mol tamtah um ahi jeh chun, i hung kipat vah vangin, in langa hon i hin phone uvin, pung 2 a na kipat toh jong, imacha apanna aumpoi, tuchan a nalhun lou e tiuvin phone hin bol a. Ahung matchat jeng un gari chu ken katol ham, kei kathu thu a lhung thei kahipoi katin. Jongle kahung lhungin phat chu sot lheh jongle, hahsatah a kahung ahi jeh chun ka u hi, ka u ahipon, ka pa u ahin, ama jeh a hi, ka u cha ho a hi, muntina hi khosa thei kahiuvin. Tunin, insung hi ahom lheh in, ka ngaito ahile, chulai muna ka naote ni, Boithem nu le pa hin, keini mopohna hi, ulanga keini mopohna hi, hung kikhusa di dan in aumin, teha kite hi jongle, ka u te um talou jeh a chu, tehse ho, i pu te, i pa te, i khuipi, gose, khuise dou ati chu, hung kile hita, ka ngaito a, hahsa mama, i u te um le, he o, hiti chu, khuti chu, iti dam, iti ahile apha hi. Jeh chun tunin, ka u hi, kahin ho mama uvin, ka it mama uvin. Tengle, ma, hung malhun deuva, lungneng a thusei lang, kasei nom tamtah aumin. Jongle, le hello ahin, phat jong asot val tan. Kasei nom tamtah um henlang hijongle, naboncha chung uva kakipah e. Chan chun chai tange. Houbung mipite ho, phat chomcha, achaina lang chu phat sot lheh ta jongle kei jong chomcha hung dingdoh ing katin, amasapen in, hiche lai insunga tunia eidalha pau Johan hin, sopi anei hijat jat le ti chu, ama bai lekha jong chu imu tan. Tuni hin, amaho insunga hi numei ni seh seh um u ahin. Alennu jong hi Churachandpur langa tua anu neo u ahin seitan. Dammo veisetna jeh a jalkhun a lum a um ahitai. Anina kei loinu hi ahile hiche insunga dinga hi numei ni lah a chu aneo jo ahin. Ama jong ga houlim ding chu la. Ama jong, hitia ga houlim ding chu tha le jong ho anei hi, hijeh chun tuni hin representative ti jongle ti thei khat chun aumin. Hichu, ni masa ni a phat masa a, CC pa kinga, U Seilet chungchang in jong kana dingdoh tapou, alung phunga tuni hin, tuna insunga mi upa U Johan alung chunga cheng khat cheng ni beh kei jong kasei dou ahile, ka loinu la dingdoh a houlim ahi talou ding ken ama thalhenga cheng chomcha kahin sei nom hi, hiche insung hi, athusim a jong chun ihin ngai tauvin. Ponlen kho a hung kicheng khom a hitia chu hung kikhosa ahin ama hi kei dinga chu ka upa jong, ka loipa jong, ka bepu jong, ama hi kahinpi a hung cheng kahi. 1993 Naga gal jeh in thinglhang a kichen thei talou kahung gal jam u hiti chun ama toh, hiti chun ama hi kahin bel uva, hitia insung a hung cheng kahiuvin kinga CC pa hi U Seilet ahin. Ama ahin, keiho hi nasatah a ahin khoukhah uva, tuni geiya hung khosa thei a um kahiuvin ama ni jah lai tuni kaga ngaito le, ken kachate koma kasei in na pu Haopu, Haopu tua houlim aneopen pa jong hi, phai a changseh a khosa ahi, ana um ahi chu, tunia hi, la u teni boi jeh a hin bel le tu u teni ama dalha kit tan, ti tua hi ama chunga, mopohna hung um kit tan, ti ho jouse jong ken kachate koma kahin sei, tunin kaga ngaito le. Aman eidalhah nau chunga hin, kei jong hi nasatah, eidop ma nasatah, inchen in sempeh a chu ama hi, in thinglhang kahung cheng khom uvin, hiti chun service, ama hin jon sei tauvin service abol in, hiti chun ama hin khu chomcha hi kaga sei nom kit aum in, Johan hi ahile, mi jen ngai, natong hat, mi thahat ahin, alim mihem, lenpi tah ahi jong, mi natong hat, tin le mi jen ngai ahi. Tichun mun tin hin posting ana che in, joa isim lhah bang chun Liangmai ho khu, Inpui ho khu, eimi ho khu, ta ban ban a West District lang, Tamenglong District lang a hi mun jouse a hi posting ana che ana hi. Ahin, ajet ngai dan dan chu jo in achanu in ahin sei tan, ka khova kona ok tan bei a hi, posting ahi jong hin lampi thum kei chun leithang hi ajam in, leithang hi tamjon leithang hi hu, lei kidoh a cha chu thang kikam a chu cha va cha ho. Chu leithang akam a hita chu ama hi MJ nga in leithang MLA Jangamlung chun daina chang e, ne oi pu nang vang hi jucha vacha vang na ngol lou de, hichan gei a na jet ngai tia pachat na nasatah na pe e. Hitia chu jet ngai ta hin kong insung ong inchet. Service abol sikul a che ong lhun lhun tel lou banga che kit na hitia chu. I toh ding i tha sanga hat jo a chu na toh a hita insung, insunga dinga na ana toh a, ana hinkho ana man hi, hin ka achung chuna ken, tunia hi, keini jong hi, numei la neopen chu keima loinu ahin, keini jong hi, nasatah in eikhohsah un, inchen dei in, deipeh uvin, tu jong hin, ga kisei hen lang hin, ama hi, u jouvin, Hallelujah Praise Band chairman pu na houlim dan, Hallelujah Praise Band pu hom hi 1995 ma pana, Motbung a hung kiphut doh. Hiche hin secretary ana hi in. Ahile ama hung chat mo din, akhel in kei eina ngansi ji in. Ati chun kana che, kana che u le tun ama hung cha mo phat kei hin, kei chung ahin ngam ta. Ahile hichong chu thu khat ate, hichan chun ana kichai te. Achung langa CC pa u Seilet hi government service a chu DIDBO na pon ma noiya kana mu uvin Sarva Shiksha, SSA chu kana mu khom. Tun achaina lamin, Gideon International Kangpokpi camp in president ana hi kit in. Hiche chun eijaosah kit in ama jong hin. Eina jaosah kit in le. Tuin June tarik 28 ahin khu ama hung kichai tan ahile hiche hin. Ama khel di kalhen uva ahile, milong ho jong anom umlou, eimi jong anom umlou. Hiti chun, kakinopto, kakinopto, kinopto, ama athat chun kaum tam, achai chan, kei chu ahin ngam kit in, Gideon International Kangpokpi camp a chun. Hiche president chu ihin, hita pogi ho jouse hi, amani thu ahin, ijakai hi, amani eidalhon ta, hiche nabol u, eihon lheh lheh dan in um in, sopite nin ka ngaito le, lungna um kasei. Tuni nikhon jong aman, hitia hin dalha, chate naote hon jong, nasei bang uva chu, ibola kilhase se ta dam, lungna chemtah a napa na kisah lel pi. Chapang hon ajen nau jong, achate naote hon ajen nau jong, adeh deh in, semang le nen ding hin. Aumpi hon amani tah in hitia chu, ijakai hi amopoh hon amani deh deh in apolel lou jong. Tuna lungna chemtah a ijen u chu Pathen in apha tia la ahi tah le, eiho isei tah diu ham Pathen a chu. Eiho lungmon a kipeh joh diu chu hi mai jeng ahitan tuni nikho. Seinom tampi um jongle kei jong hi. Hiche aphat ahung lhun dungjuia chu insunga dinga, insung mite, inneite phatna chu chan chomcha kei jong kahin lah ahitan tin, phat jong sot tan keima seina chan chu tan ti kakipah e. Insung mite phat chan chun pha tautin, tun achaina lam in pha tauvin, nungah golhang hon 294 houbung la thina lui gal a. Hichu sao hitin, isah sung uva chun, tunia ikoidoh ding, ipau ipu long hi, a coffin hi hin suh chu suh tun nan nei uvin lang. Jou teng chun le pastor pan aphat ama chai, achai gei kilah ding ahitan, houbung la 294 chu sao hitin, aban le pastor pan achaina gei chu hin lahpeh tauvin ti. Aloupi jeh koiman seijou lou. Chua nilhum ngailou, thina jong pul ngailou. Chungsana khopi nomtah a chun. Tua nilhum ngailou. Sei dia lom ho, bol dia lom ho, insung mite a kon hihen lang, pi le pu, u le nao te a kon a hijongle, hiti chun hung kisei jin, chuteng le lungna chim tah in i ngailut u i pu i pau hi, hiti chun alungdamsa jing cha hijongle, i u uvin, in kho i mang khom thei uvin, phat loupi eipeh uva avelin Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Bible chang khat hin sim ing katin, chomcha hung houlim ing katin, teng le lungdamsa hi lhan lama i pui diu hitan tin. John bung 11, chang 25. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Pathen in athu i simdoh te ho hi athah tah in phatthei eiboh peh kit uvin tin. In jouvin pate pute jong Pathen thu a tilkhou jong um tauvin, chuteng lam chom chom a insung mite lungmon lhamon um theina ding hihen lang, malam hinkho ding hijongle, hiti chun houlimna ahung um tan ahi. Hinkho hi vetna ahile, leiset hi kaga ngaito na ahile, tuni a hi hop ni a ga hop khen ding hihen lang hile, hop khat hi athi dia hing loi kium intin, ahing dia thi loi um inte kati chu. Kasei kit ing kate, athi dia hing loi um intin, ahing dia thi loi kium inte ti ahi. Ipi dia chu kasei ham itile, lai Bible chu kavetna ahile, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Lai loupi kasa le jengin, keima Pakai Jesun Martha koma ana sei, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Tuni hin kaga ngaito, kaga gel a ahile, Jesu Christa tahsan chate hi i thiu jong hi hinna dinga i thiu chu hijeh ahi. Tua hi mi tamtah lai kikhom khom ahing dan a kigel uvin, ahivang athisa vahle le kitam ding um thei ahi. Tunia i ngailut tah u um talou i pau i pu hi ahing dia thi ahi, ti i seidoh nom u chu ahi. Ahinkho thusim ijakai akisei tan, ama hinkho jong i vetna ahile, aman Jesu Christa huhhingpu a ana kisanna, tahsanna dihtah ana neija, atahsanna ho hi ahinkho a hi ana pohdoh a, eina vetsah jing u chu ahi. Mo a mo tahsan maimai ahipon, chuteng le ipi ham thilha ho tahsan banga, Pathen tahsan banga tahsan maimai ahipon. Kasei bangin atahsanna ahinkho in ana pohdoh in, lungmon um lheh jengin. Zarephath khopi kho a meithai nu le achapa thusim chu phat tamtah pi in ana kiseidoh jingin, tunin jong ga geldoh kit u hitin. Kel alha tan, ahilou le gam go aju tapon, neh apung tapon, hinkho genthei tah in amang uvin, Pathen in Elijah themgaopa chu ana sol in, chen Zarephath kho a, nangma navah dingin meithai nu khat kanganse tai, kakoi tai. Ama achen ahile, kelkot phunga chun aga um in ahile, meithai nu chun seiba thingkang ahung lo lele. Hijeh chun amanu kom chun aga sei in Elijah in, sopinu, lungset tah in kadon ding tui in dop peh in, atin ahile, hiche meithai nu chu tui soh dinga aga che lai chun Elijah in akou kit in, chuteng le changlhah lhon khat jong nin choipeh tha teitei jin, atin ahi. Tui seh thum kit pon, changlhah jong a thum kit ta. Ahile khat nu chun ipi asei tam tile, Pakai hingjing na Pathen mina kasei ahi, keiman changlhah kansa kanei pon. Tua bel sunga jong khu khut dim khat changbong um ahin, thaotui jong themcha bou kanei hi, hiche hu kakikan hun a kachapa toh. Hiche kanna dinga chu thingkang hung loh kahi. Kakan hun a kaneh lhon ding, kaneh chai lhon tengle, aban chu kahet lou ahitai, athi ding kahi lhon tai, ati. Neh ding chah ding umlou ahi. Ahile cha chu Elijah themgao in ipi sei em tile, kicha hih in, bol in. Kei a dingin changlhah amasapen in hin kang in lang lhon khat hin choi in. Chujou teng nangni a nakibol lhon ding ahi, ati kit nalai hi. Pakai Pathen in asei hi. Pakai Pathen asei je. Changbong jong beiti umlou ding. Chuteng le thaotui jong beiti um talou ding. Hiche gotui hung juh lhah kahsea hi, hitia chu ning jeng jong ana nei ding ahi, atin ahi. Pakai in asei je, ati ahile. Hiche numeinu hin atahsan tan, Pathen thusei chu atahsan tan. Hijeh chun Elijah thusei bang bang chun agabol tai ti chu. Elijah atahsan pa hu loupi kasa ahi. Atahsan pa hu. Changbong themkhat bou kinei, mi nin ga neh dinga jong lhom chu. Ahivanga mi nin aneh lhon ding chu, mi thum kihop ding ngai. Hiche pehdoh a tahsan ga nei ding chu ahahsa lheh jengin ahi. Ahivangin aman Pathen thusei ahi ti ahet, atahsan jeh chun, pan ana lan kal ana sonpi jengin ahile, hitichun athi ding sa teni nucha chu hinnan anei lhon e ti chu imu thei uve. Ahile ipi dia chu chu kaga sei ham iti ahile, adang kasei nom ahipoi. Tunia inneipa, ipu, ipau, chulai muna um jong hin tahsanna neipa hi kasei doh nom ahi. Ahinkho ahin ivetna ahile, gentheina jong tamtah pi athoh in, hahsatna jong tamtah pi athoh in, ahivangin Pathen ana kolchah hi alhakang khapon, atahsanna ana lhadai khapon, jumna le jana, maimona tamtah pi thoh in tin, ahiloule ipi ham, Pathen a kona nungchonna, Pathen sumil jeng na thei ding jong lampi tamtah pi ana nei je, ahivangin aman hichu ana bol pon ahi. Atahsan chu ana pet det jingin, itobangin kisuhboina toh jongle Pathen ahou ngai bangin ahouvin, akinepna angai bangin akinemin, atao ngai bangin ataovin, chutengle abol ngai bangin abolin, Pakai kin bolnan kal ana songin ahi. Ahile, kahung potdoh tan, jan hi akit ni chu kahungin, kahung potdoh le, jan hi nahinkho bei tan. Kaga ngaito ahile, kahung lhun ni jan a chun, kagel jong kagel pha lou mang khat kanei in, kamang a chun, kapu hin phatecha hung kisemin, chibai hung bol, boina hung hitam a eitin. Kahung tho chun ka inneipi koma kaseiyin. Ahile, kalungthim chu langkhat a kagel le akipah in, langkhat a kagel le kahinkho chu anom pon. Ahile, jani khon ahinkho abei tan. Kaga ngaito ahile, kei jong injo a kapa te khat in asei bang, eina ngahdoh dan a kakigel ahi. Eina ngahdoh dan a kakigel in, kalung among in, katha anom in. Ahivang a langkhat a kagel kit le, kapu kangailut ta, ahiloule, ipi ham, eina topi jing khat, ahinkho abeina kahung to kha hi, langkhat a kagel kit ipi ti seidam, aphalou langa kagel ahin, kahinkho chu anom pon. Ahin ipi ti le tuni hin, isei bang uvin. Hinkho chu eiho a um chu ahipoi, Pathen a ahi ti chu ahi. Eihon it lheh lheh jongleu hen, Pathen aphat chu ahitai, ati hitan tin. Insung jong avetna, Pathen in ithiu jong ahetna, imakho diu jong ahetna, achesa jong ahet soh kei ahi. Apao hi kilahdoh pi tahen lang le, amaho jong ahithei tauve, ati hiding ahi. Hia chu lahdoh hiding ahitai. Tuni hin kapu hi kaga ngaito le, school chapang, school kai laija, ipi ham, last bell ahiloule, kikhenna dinga pung hung ging, thanom tah hinkho kiman a, ahibanga khu, thitah ahung ging ding hi, kapu hi thanom lheh ding dan a kagel. Ahi chu in lam che ding dan a um chu ahitai. Ana toh jing, chuteng le ana kingaina, atahsan chu amolso a, hitia chu a in lam jona chena dinga pung hung ging tabang dan a chun kaga ngaito. Mi hi nan kikhen chu ahahsa ji lheh jeng, ahivang tuni hin, pu hin, hin sei thei hen lang le, ipi ding, ipi na sumsil nauva, kei hibang noma kache ding hi, nei lhisopiu ham, nei kapiu ham, tinte ti kagel in ahi. Tuni hin, insung mite ho, nu le pa, pi le pu, u le nao te jong, ahung thei dinga lom jouse jong, hitia chu khol gamla um jong le hon, i lim, i op thei uva, lung na chim tah a um thei te ho hi, Pathen thangvah mai u te, ti kasei doh nom ahi. Hichun tunin eiho hi, mi tamtah, athi dinga hing um vangin, tunia eiho hi, ahing dinga thi ihiuve, ti hi, i geldoh. Lungmon i kipeh diu hi, insung mite achaina keiya kaga ti ahi. Hintin tuhin Pathen janan ga ding soh kei hitin, keiman taona hin mangin katin, hanlam i che ding kahi. Ngailutna le hepina dim hingjing Pathen, in ve tem uvin nachate, tunin hiche lai mun a hin kahung kikhom khom uvin. Hitia chu lhan muna kin ho kabol uva, nangma kaloupi sah kit theina diuvin, jat chom jat chom a hahsatna hung lhung thei ho toh nangin nei chom khen kit uvin, lainat behseh jeh, lungnat behseh jeh, boina thei ding jong nangin ladoh jo dingin nahenga kahung tauvin ahi. Loupina, choiya, thangvahna nangma kahin pe a, tua kal kahin sondoh ding kon uva hi, na lhagao mapuina hin ngeh kit in, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pakai, kom kalhung ting, gilkel dangchah um taponte, thina lungdamna bei soh ta ding. Pathen in itaonau asangin, hanmun gei in puilhung tauvin Pathen thangvahna ipeuvin, ina simdoh sau hijongle avelin keiman hin simkhen ing kate. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Koi hijongle hinga keima eitahsan a chu iti hijongle thilou ding ahi. Pathen in athu isimdoh teho phatthei eiboh peh uvin tin. Tunia ingailut tah u ipu ipau hi Pathen in ama lungdei tah a ahinna hi alahpeh chu ahitan, hiche atahsa hi leiset soh kit dinga hilai muna hi ikoi diu ahitan. Nikhat tengle Pakai in atahsan chate alonkhom nikho hung lhun tengle, hiche leiset hi tahsa loupina bouva kikhel a, chuteng lhagao toh kijop mat kit a, Pakai anga dinga hung thoudoh dinga hilai muna ivui diu ahitah jeh in, ama ilhah nau, ama ivui nau vetsah nauvin leilhang khat che le lut te. Pu Dohen Singsit hi keima Pakai lhachan, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kavui ahitai tia kaphondoh ahi. Ngailutna dim Pathen, kataonau le kathumnau neisanpeh jal uvin, kamaban uva jong hin nalungsetna lhagaovin neipui kit tauvin tin, thangvahna nangma hin pejoh a, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Nom jing ta ding, chungvan Jerusalem ma chun, sun le jan a um tapoi, avah jing jing e amun chu, avah ami thengte ho a lhin lou jeh in, na gam nom lunga ka gel te. Hung jing ding bou ka nom e Pakai. Hinlah ka hung thei poi Pakai. Chung van Jerusalem ma chun sun le jan a um tapoi. Avah jing jing e a mun chu avah a mi thengte ho a. Chuin vana aw ahung gingin, sunin tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu atoh gima kona cholngah ding ahiuvin, anatoh chengun anung u ajui ahi jeh chun, tin Lhagaovin aseije ati kajan ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh uvin tin, tunia hiche lai muna ikoidoh u Pu Dohen, hilai muna hin akivuje ti hetna a, thinga hung kisun hihen lang, songa hung kijih ho hijongle, koitobang gitlou engset jeh a, asuse asubal abotdoh, ahilouleh gitlou engset jeh a, alungkhotdoh um ahile, Pathen in achung thu hin tan tahen tin, keima Pakai lhachan khumkhana kanei tan ahi. Hintin, chulai mun phat ichainauvin, TBA a Assistant Pastor pa, sopipa Simon in taona eimanpeh uvin tin, jou tengle in lama ibonchang keiya iche kit diu ahi. Pakai, nalungsetna kachang uvin, tunin insung mi adia kapu pauvin eidalhahna chung uva, in muna konin lhanmun kahin jon uvin, kathumna le kataona man ho neisanpeh uvin Pakai. Kalhun uva damsel a insung mite a dinga, hitia chu Pakai, amaho dinga taona hihen lang, ijakai a kakimanchah kit theina diuvin, tu kakipatdoh ding pon uva napanpina thum kit in, eihuhhing uva ka Pakai Jesu Christa min pana katao u ahi. Amen.